fim ging hnyouv bungx zuov jienv jiex. Yie daaih nyei hnoi za'gengh yaac taux faang. Maaih mienh camv oix longc yie naaiv norm mbuox. Meih mbuo haiz maiv fienx mborqv domh jaax zungv, caux haih gorngv doix-bung lunx nyei fienx cuotv. Maaih dongh gamh nziex oix zuqc sienx wuonx Ziouv. Setv mueiz nyei hnoi-liemh se maiv gaengh taux. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh siev nzingc. Naaiv deix sic ndongc haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiez gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ginv jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv. Aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh. Dongh wuonh baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc njiec Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh nziex nzingc. Naaiv deix sic ndongc haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiez gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ginv jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv. Aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh. Dongh wuonh baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc Njoux Ziouv Yesu. Tov zuov yietv mienh muoz yietc zungv oc, haih longc hnyouv hei aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz naaiv maaih biei laanh hnangv oc. Liuz nor dangh butv aqv laaix mangc gaax weic diuc mbuo maaih biei laanh hnangv. Laanh gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo yaac zipv deix mienh muoz laaix. O, laengz zingh oc, gorx-kaeqv oc. Fih hnangv nyei aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc ih muonz maaih mv zeiz biaa dauh oc, maaih ga'zien mbuo hoc dauh gorngv buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou mv baac ih muonz daaih biei dauh oc, orqc, maaih yaac fu fin-saeng, guei liemh fin-saeng liuz ih muonz zanc fin fin-saeng orqc, maaih gong nyauv daaih nzuonx hmuangx haic bieqc caux mbuo mv hingh. Aengx maaih gorx-kaeqv caux jienv yie aqv laai oc. A'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh orqc, ih muonz doix zuqc 6 hlaax oc, 6 hlaax 30 orqc, 2023, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic, aengx juangc jienv hoqc yietc norm hoc-dauh orqc, yietc norm hoc-dauh, ih muonz nyei hoc-dauh gorngv baamh mienh ndortv njiec zuiz orqc. Baamh mienh ndortv njiec zuiz. Mienh muoz nor mbuo bieqc daaih orqc, yietc zungv zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic, yietc zungv mienh muoz oc, haih duqv bieqc daaih caux jienv juangc jienv mangc orqc, gorqv-kaeqv. Tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ orqc. Bun dongh wuov lengc jeiv nyei laah, lengc jeiv nyei dongh wuov mbuo haih nziaauc doic dongh maiv gaengh sienx Ziouv wuov deix orqc. Ih muonz za'gengh oix gorngv bun mbuo bieqc hnyouv taux weic haaix diuc mbuo mienh ndortv njiec zuiz liuz haaix nor haih jiem zuiz aengx cuotv daaih wuov nyungc orqc. Naaiv se longc jienv nyei orqc, longc jienv haic. Tengx jienv chia sẻ bun mbuo mienh muoz-doic orqc. Mbuo zanc-zanc mbuo mienh chia sẻ, chia sẻ fai fungx bun dieh dauh mv baac fungx mv fungx mv bei laah. Haaix dauh mbuo fungx nyei laah, fungx nyei saah? Fungx nyei fai oc? Yie fungx nyei oc, yie fungx nyei gorqv-kaeqv. Fungx nyei nor, o, mbuox deix, mbuox deix, laengz zingh. Hnangv nor, mienh muoz nor mbuo bun naaiv norm ziangh hoc orqc, bun fin-saeng mbuo buangh deix mbuo orqc, yaac fuqv fin-saeng caux gu'nguaaz fin-saeng duqv bieqc naaiv daaih fih hnangv nyei orqc, mbuo yietc norm leiz-baaix duqv buangh doic yietc nzunc yiem naaiv dienx taaih. Mv gunv yietc norm leiz-baaix jiex mingh hnamv daaih mbuo yaac oix muangx deix orqc, gorngv yiem Meiv Guoqv wuov bung aengx maaih deix hnyungv jauv-louc cuotv fai, fai oix jiu tong deix. Yaac fuqv fin-saeng aac. Laengz zingh a'hneiv duqv buangh mienh muoz ih ndorm. Mienh muoz se lungh muonz zanc fai mbuo ih ndorm lungh ndorm zanc. Meigaa deic-bung mv douc hnoi se mv nangc maaih hnyungv orqc, yuoqv deix dien nyei, mbuo jorm yuoqv nyei jauv, baac jiu-baang mienh muoz yietc zungv se baengh orn nyei, orn-lorqc nyei. Nduov, a'hneiv haic se duqv ndorm-ndorm taux naaiv leiz-baaix ndorm duqv maaih qangx buangh mienh muoz, aengx duqv buatc mienh muoz fungx biangh fungx ba'ziu daaih, aengx juangc jienv camv nyei hoqc Ging-Sou naaiv gengh haic dongh gauh orn-lorqc jiex cuotv jienv taux norm hnoi se dongh naaiv. Yaac fuqv fin-saeng wuov, sel deix lengc jeiv nyei haiz gorngv tiuv fangx fai yie wuov Facebook nyei profile tiuv fangx siang fai? Zeiz nyei wuov. Maaih dauh fin-saeng gorx nor, ninh nduov hnamv mbuo mienh nyei liuz aeqv, zuoqc nyei, mv baac douc hnoi ninh nyei mbuox heuc Andrew oc, Yauh Mengh. Ninh nduov maaih norm hnoi yie buatc ninh waac duqv wuov, waac fin-saeng nyei laangh mbuo i hmuangv nyei fangx nyei gorngv, duqv ninh haih waac nyei fangx maah nor, hitv dangh gengh buatc ninh waac nyei fangx. Waac mbuo i hmuangv nyei fangx, hietv jienv ninh nyei Facebook naaiv ziouc nduov zorqv daaih nduov an jienv. A'hneiv laengz zingh ninh nduov waac duqv jangx taux yie liuz, waac nyei fangx hietv ninh Facebook, ninh mbuo i hmuangv nyei fangx hietv Facebook nor haiz ziangh daaih lunx lunx wuov haiz, o, hnangv nor nor. Lunx nyei nor, wuov maaih deix mangc liuz ziangx jienh duqv ei naaic, haaix dauh ndongc naaic lunx lorh. O, laengz zingh o, laengz zingh. Haaix dauh yaac oix lunx faaux, lunx njiec oc. Haaix dauh oix gox faaux. Fungx dorh loz nyei fangx daaih an naaiv mbuo. Naaiv a'hneiv haic nyungc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yie fuqv fin-saeng oc, dau deix yie fuqv fin-saeng. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, nor gu'liemh fin-saeng aac, maaih deix hnyungv jiu tong aengx wuov, maaih deix hnyungv oix box bun mienh muoz hiuv deix fai oc? Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, yie laengz zingh mienh muoz doic dauh dauh oix aengx duqv buangh yiem naaiv. Liuz nor, yie naaiv bung se mv nangc maaih haaix nyungc tiuv camv, mv baac maaih jiu-baang doic hnangv lorqc. Deix ih hnoi maaih jiu-baang doic nduov Visalia nyei jiu-baang nyei mienh gox yaac ninh nyei m'sieqv dorn ndortv, caux naaiv nduov wuov fu-seng benx yauh fin nyei die yaac ndortv nor, nduov wuov tov mienh muoz daux gaux deix weic ninh mbuo. Hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv nzuonx biauv, nzuonx tin-dorngh duqv njien-youh, mv baac ninh mbuo nyei hmuangv doic yiem njiec nyei wuov deix se mv zeiz za'gengh nzauh jiex ndaangc hnangv, zinh ndaangc loz-hnoi mv baac daaih, mv baac daaih nzauh nyei orqc. Liuz aqv, tov Tin-Hungh, tov daux gaux weic deix ninh mbuo hnangv aqv. Mingh naaiv se nyungc se longx nyei oc. Laengz zingh aqv. Laengz zingh camv orqc, laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng, gu'liemh fin-saeng orqc. Hnangv naaiv nor, kaeqv maaih deix hnyungv box nyei fai? Laaix mv maaih hnyouv box mbu'ziex, mbuo Taiv deic naaiv mv deix i ziex hnoi nor se yie mbuo ginv duqv hungh jaa, ginv duqv ndau waac hungh jaa nyei, mv zeiz hungh jaa mv gaengh benx hungh jaa, mv baac yie mbuo ginv duqv daaih liuz nor mv baac daaih mv cing mv coqv nyei oc. Liuz nduov duqv haaix dauh haih benx ndau waac Prime Minister oc, fai benx นายก oc, zoux hlo dauh lunx nyei oc. Nziex ninh haih duqv fai mv haih duqv, mv benx mv deix i ziex hnoi yie mbuo Taiv deic nor nyauv deix mv deix sic za'gengh nyauv nyei oc. Nyauv deix naaiv haiz buatc mbuo zoux, zoux longx nyei yaac maaih, zoux mv longx nyei yaac maaih, gorngv doqc nyei yaac maaih, gorngv longx nyei yaac maaih. Mbuo mienh naaic camv gorx gorngv, dauh mienh yietc bung, yietc dauh hnamv yietc bung ndau, yietc dauh oix yietc bung ndau, mv fih hnangv nyei daaih nor, zoux bun yie mbuo nyei Taiv deic nyei deic-bung nor mv nangc Taiv-Baengh mbu'ziex mv deix i ziex hnoi naaiv. Fih hnangv nyei oc, yie naaiv mungv naaiv deix oc duih mbiungc camv nyei oc, i deix i ziex muonz nor muonz-muonz duih mbiungc oc, zoux bun gaeng-zuangx maeng nzengc oc, zoux bun lomc zaangc maeng nzengc gengh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, yiem naaiv baamh gen hnangv wuov muonz gorngv taux gorngv mbuo maaih yietc gueix yietc gueix oc, fih hnangv yie mbuo ziangh maengc yaac fih hnangv nyei hnangv. Naaiv deix baamh gen nyei gueix nor haih jiex mingh oc, haih maaih qangx haih maeng, maaih qangx haih jorm, maaih qangx haih yuoqv, maaih qangx haih duih mbiungc oc. Naaiv mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv mbuo nyei maengc yietc hnoi jiex hnoi yiem naaiv baamh gen. Hnangv nor mienh muoz mbuo bieqc daaih laengz zingh oc. Ga'kengx nor mbuo zipv deix mienh muoz oc, mangc gaax mienh muoz. Mienh muoz jiu tong deix mborqv deix nzaangc daaih maah oc, jiu tong deix mbuox deix yie mbuo, meih mbuo yiem meih mbuo guoqv maaih deix hnyouv jauv-louc cuotv fai? Liuz oix jiu tong deix hnyouv fai oc, gunv fiev mborqv deix oc, mborqv deix nzaangc jiu tong daaih mbuox yie mbuo. Ga'kengx hnangv lengc jeiv nyei wuov muonz mbuo caux Zanh Yunh fin-saeng yiem wuov jiex Luangh Namv Taa Laauh deic, ninh gorngv ninh mbuo nyanc maeqc lunx lauh loh oc. Janx-Zei deic-bung, Janx-Zei wuov bung duqv nyanc maeqc lunx naaiv fai oc? Oc, mv dauh daaih ninh nyiemv, ninh fungx fangx daaih nyiemv, ninh mv duqv nyanc maeqc lunx mv lorqc. Yie mv baac buatc nyei, dauh ndau wuov Zioux Muic Sietv, Muic Seix, Muic Seix nor, Muic Seix. Laaix zinh ziangx ndau wuov Yienc Henv Lingc aeqv, ninh jiez gorn ninh fiev gauh hei duqv buangh oc nor, ninh dongh mbuo mv gaengh cuotv ninh fiev mi'aqv oc, ninh doqc mi'aqv, se laengz zingh oc. Yienc, dorh Yienc Henv Lingc ninh zanc-zanc caux mbuo daaih yiem naaiv. Ninh caux dauh Meix Sai Paav naaic yiem naaiv oc, Naaiv Waac Sai Deix naaic yiem naaiv oc, Meix Lai yiem naaiv, se laengz zingh oc. Caux dauh Linh, Naaiv Linh Utv naaic, caux dauh Zioux Zanh Luiz Lauh Lauz nor, mv bei lorqc, ninh gorngv laengz zingh dauh dauh fin-saeng oc, Lauh Lauh nor, mv bei, nduov Janx-Zei tov zuiz. Maaih camv dauh nyei laah, doqc doqc mv cuotv nyei, se jaux naaiv mv dauh yiem naaiv. Laah mangc gaax buatc haaix dauh fai? O, cingx daaih ndaix daaih ndau ngongh ngongh yie mbui gau. Ok, a'jangv oc, a'jangv orqc, bieqc daaih yaac duqv buatc orqc, dorc Nadine gorngv orqc, Nadine yiem ฝรั่งเศส orqc, wuov heuc dorc Muangx Luangh nor orqc, jangx duqv orqc, hnangv naaic nor yaac duqv bieqc naaiv daaih a'jangv duqv fiev nzaangc camv nyei. Naaiv caux fih hnangv nyei oc, naaiv dauh orqc, Luc Fuqv oc, gorx aengx caux jienv naaiv dauh Fueng Faqv Seli ninh gorngv yie fungx nyei oc, a'jangv wuov gorqv-kaeqv naaic gaax mbuo chia sẻ nyei fai nor. Laengz zingh oc, laengz zingh. Liuz naaiv dauh dorc Muangx Fongc oc, Nadine Sai Deix ninh gorngv yie yaac, yie mv baac fungx nyei oc, orqc, yiem wuov ฝรั่งเศส orqc, gorqv-kaeqv. Laengz zingh dongh mbuo tengx fungx wuov deix lorqc, gengh laengz zingh aqv. Naaiv ndau wuov dauh Cau Bun Nutv oc, Cau Bun Nutv ninh gorngv jiex daaih nor leiz-baaix ninh mv duqv kungx, ninh mingh ndau wuov tengx ninh mbuo mbenc hnaangx oc, yiem wuov hnangv daaih mbenc dorngx lorqc, mv zeiz ninh mbuo zoux cing-jaa oc, mingh mbenc dorngx. Hnangv daaih ninh mbuo mv zoux cing-jaa lungh muonz zanc mbenc dorngx oc, mbenc dorngx ninh mbuo maaih zoux cing-jaa wuov, se laengz zingh Tin-Hungh. Aengx caux daaih Zioux M'Feix oc, Zioux M'Feix ninh gorngv, yie tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei wuonh fuqv oc, laah zengx nyei ndau wuov, ninh nyei fun wuov, wuonh fuqv dangh tengx jienv daux gaux gaax, dongh ndau wuov cie zong zuqc fai cie nziangc zuqc wuov kouv nyei orqc. Dangh mbuo tengx jienv daux gaux oc. Zioux M'Feix aac, dengv mbuo tengx jienv maaih daux gaux. Caux daaih Tin Utv Youz oc, Tin Utv Youz. Ninh njiec ndau haaix nor zoux gong, ninh mbuo i hmuangv njiec ndau haaix nor zoux gong nor, ninh mbuo nyei fu'jueiv yiem biauv, ninh mbuo i hmuangv corc lunx nyei, mv baac zoux gong yiem naaic haaix nor orqc. Ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo oc, mbuo camv oc. Ninh gorngv aeqv, daaih youz ninh baaux nzung kuv muangx nyei orqc. Hnangv daaih deix hnoi nor maaih ziangh hoc nor, caux ninh zoux deix nzung fai. Dorh liuz langv yie naaiv laengz zingh oc, dorh liuz langv aqv. Dorh liuz langv fiev gorngv, zorqv yie biei dauh fin-saeng oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo nor caux jienv dauh naaiv dauh Tanh Tauv oc. Ninh gorngv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih aengx duqv buangh oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nor. Aengx caux jienv ziex dauh mienh muoz yaac duqv bieqc naaiv daaih jiu tong, fungx mba'nziu, fungx biangh, caux jienv fiev nzaangc daaih. Naaiv dauh yaac fih hnangv nyei gorngv, laengz zingh dauh dauh fin-saeng oc. Fih hnangv nyei yaac laengz zingh meih mbuo dauh dauh oc, dongh bieqc naaiv daaih buangh doic. Caux jienv sai oc, sai yiem ndie nakv nangh se jiu-baang yaac duqv bieqc naaiv daaih hnangv naaiv nor. Aengx gaax naaiv aengx maaih naaiv dauh Linh Lai, ninh gorngv, maiv gaengh oc, daaih maiv gaengh duqv bungx. Liuz naaiv dauh gorngv, fin-saeng aac, yie nyei aa die, naaiv dauh ninh fiev nzaangc daaih liemh zeih doqc mv cuotv orqc. Ninh gorngv, fin-saeng aac, yie nyei aa die zeiv sieqv cuotv tin-dorngh aqv oc. Tov zuiz doqc mv cuotv, fiev nzaangc daaih orqc. Tov zuiz oc, tov zuiz. Linh Lai, Linh Li oc, Linh Li, Linh Utv nor dauh ninh gorngv heuc fin-saeng, laengz zingh fin-saeng mbuo daux gaux weic yie jaav mun orqc. Dauh ninh jaav mun, dangh mbuo tengx jienv ninh daux gaux mangc gaax oc. Linh Li, Linh Utv nor lorqc. Linh Li, Linh Li, Linh Utv nor mbe orqc. Doqc nangc zien naaiv se tov zuiz oc. Aengx caux dauh Son, Sen naaiv ndau wuov, mbuo dauh fun dongh lo ka'loh dorng jaa wuov heuc Sen orqc. Ninh gorngv ih naaiv, ninh gorngv zorqv yie fin-saeng dauh dauh oc. Ninh gorngv, Feix Fongc มหายศ oc, haiv zipv oc, Feix Fongc มหายศ. Jiem Diou Daaux, yie naaiv, Da'meix, Da'meix orqc. Ninh gorngv, ninh fiev daaih yie liemh zeih zoux jienv fin-saeng njaaux nyei, gorngv muonz-muonz nor benx lorqc, ninh muonz-muonz, laengz zingh. Naaiv maaih oc, naaiv dorc Jiex La'porn orqc, Jiex La'porn Sai Waang ninh gorngv, o, ih muonz aengx duqv, laengz zingh Tin-Hungh oc, ih muonz aengx duqv mbenc jienv ziangh hoc bieqc daaih buangh mbuo mienh muoz yiem naaiv nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Caux jienv Tin-Hungh nutv gorngv, mv zeiz wuov hungh jaa nyauv hnangv, jiu-baang yaac nyauv nyei orqc. Yiem naaiv lungh ndiev norm-norm dorngx nyauv nyei oc. Mv zeiz gorngv yiem jiu-baang laaic duqv gorngv jiu-baang wuov orn-lorqc njien-youh haic nyei, mv zeiz orqc. Jiu-baang yaac gu'nyuoz yaac maaih dorngx nyauv. Norm-norm dorngx da'faanh maaih mbuo Iu-Mienh norm-norm dorngx nyauv weic zuqc mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz orqc. Hnangv naaiv nor wuov, i dauh fin-saeng aac, oix buatc deix haaix dauh, oix zipv deix dien haaix dauh fai oc? I dauh fin-saeng, yaac mbuo fin-saeng. Gorngv kaeqv maaih qangx mangc nduov. A'hneiv haiz mbuo buatc biangh biangh wuov, mv gaengh duqv doqc. Laengz zingh, laengz zingh. Gu'liemh fin-saeng ni? Yie mv baac m'zing njang mangc mv buatc benx. Laengz zingh, naaiv laengz zingh oc. Maaih mba'nziu maaih hnyouv naaiv fungx daaih, nzueic nyei fungx daaih. Naaiv maaih oc, naaiv dorh faam orqc, dorh faam Cai Deix oc, yiem meih mbong jiu-baang orqc, nyei dorc oc, nyei dorc liuz aengx caux jienv naaiv dauh Sen nor, deix caamx nor ninh daaih ninh orn-lorqc haic orqc, jangx duqv dorng liuz jaav. Wuonh Sen, Wuonh Sen youz orqc, Wuonh Sen youz aac. Caux jienv meih a'hneiv haic orqc, meih duqv dorng jaa orqc, duqv dorng jaa liuz mv baac tov zuiz camv aqv, mv haih lorz duqv qangx, lorz duqv ziangh hoc mingh caux jienv hoc meih oc, orqc, tov ninh ganh ceix fuqv. Aengx caux jienv naaiv dauh oc, Gau Dangh orqc, Gau Dangh aac, longx nyei saah, meih mbuo yiem duqv jiex mv nangc juangv aqv saah, naaiv deix caamx ba'hnoi orqc, dongh mbuo mingh koi bieiv zeiv wuic wuov, yie mbuo taux jiex juangv gorx orqc, gengh juangv haic orqc. Ih zanc mv taux juangv aqv, Gau Dangh aac. Aengx caux jienv orqc, da'goiv Ploi Witv Gunv oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc, ga'kaeqv. Caux dauh ndau wuov laah, Yienc Zioux, mv baac Yienc Ziou oc, Yienc Ziou yiem naaiv, Tiffany fai Tiffany Baeqc Meix yiem naaiv. Saax Mbun Maa, zipv oc, Saax Mbun Maa. Mbuo duqv meih yiem haaix norm laangz, beiv Saax Mbun Maa lorqc, meih hiuv nyei fai? Yiem Wangv Paic jiu-baang oc. Yiem Wangv Paic jiu-baang oc, Wangv Paic jiu-baang. Hnangv naaiv daaih buatc jiex meih lorqc, nziex meih longc janx mbuox yie mv hiuv mv bei hnangv, tov zuiz oc. Dongh mba'hnoi ninh loz-loc heuc mbuo daux gaux weic ninh nyei samx-zuih gorn caux ndau zaux mun wuov gorqv-kaeqv, Saax Mbun Maa wuov. Nor zaux longx deix fai oc, Saax Mbun Maa. Zaux longx deix fai nor mbuox dien oc, Saax Mbun Maa. Ok. Aengx hnangv mienh muoz orqc, nor mbuo longc ziangh hoc buangh deix mienh muoz hnangv naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz orqc, mv gunv mbuo yiem Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv fai Taiv Guoqv fai Meiv Guoqv fai Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx naaiv lungh ndiev dongh mbuo ih muonz duqv bieqc daaih, laengz zingh mbuo orqc, fai nqa'haav meih mbuo aengx duqv da'nqaang daaih nzuonx daaih mangc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv duqv buangh doic yiem naaiv orqc, Iu-Mienh dienx taaih. Laengz jeiv nyei ih muonz mbuo juangc jienv aengx hoqc yiem jienv Ging-Sou borqv jienv mingh yietc kang jiex yietc kang orqc. Liuz ih muonz mbuo hoqc taux yietc norm hoc dauh gorngv taux baamh mienh ndortv njiec zuiz orqc. Hnamv daaih wuov yaac fu fin-saeng mbenc jienv nyei mv baac dangv oc, hnamv mbuo oix muangx taux ih muonz nyei hoc dauh hnangv naaiv gorngv taux naaiv deix jauv-louc. Mv baac norm ziangh hoc orqc, mbuo ndaangc mbuo mingh hoqc Ging-Sou mbuo daux gaux weic deix mienh muoz ndaangc orqc. Liuz aeqv, mbuo aengx daux gaux weic ih muonz nyei gong orqc. Nor juix norm ziangh hoc bun guei liemh fin-saeng oc, mangc gaax maaih deix hnyouv daux gaux orqc. Oc, hnangv naaic mbuo ih muonz maaih mienh gorngv camv mbuo daux gaux mv baac maaih i buonc ninh mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo hmuangv doic guei seix ninh mbuo daux gaux weic ninh mbuo caux jienv naaiv wuonv fuqv orqc. Mbuo daux gaux oc. O yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih tengx jienv yie mbuo yaac longx nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo yaac jangx taux naaiv fu'zoih nyei hmuangv doic, ninh yiem Visalia zoux jiu-baang nyei mienh gox wuov. Ninh nyei m'sieqv dorn yaac butv baengc lauh nyei liuz duqv leih baamh gen. Ziouv aac, hiuv duqv gorngv za'gengh aqc nyei bun ninh namx qangx. Mv baac Ziouv aac, meih dongh wuov orn yie mbuo nyei hnyouv, dongh bouh yie mbuo faaux nyei mienh nyei Ziouv. Haaix zanc yie mbuo nzauh ndortv naanc nyei jauv, buangh nzauh nyei jauv, meih ganh orn hnyouv njien-youh. Ziouv aac, tov Ziouv orn ninh nyei hnyouv oc, fu'zoih nyei hnyouv, caux ninh nyei fu'jueiv fun-faqv nyei hnyouv dauh dauh, tengx ninh mbuo maiv gunv nzauh deix yaac bun Ziouv tengx ndaam deix, weic zuqc yie mbuo baamh gen dauh dauh zungv yangh naaiv diuh jauv mingh nyei. Tov Ziouv tengx ninh oc. Jiex mingh yaac yiem naaiv Richmond wuov Fuqv-Seng naaiv Yauh Fin nyei die, ninh yaac duqv guei seix fih hnangv nyei. Liuz tov Ziouv yaac orn ninh nyei m'sieqv dorn nyei hnyouv. Naaiv Fuqv-Seng nziex naaiv liuz caux jienv naaiv Yauh Fin mbungv hmuangv doic yietc zungv nyei hnyouv oc. Mv baac liuz gorngv mv nzengc dauh dauh nyei mbuox, mv baac tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo haih duqv maaih nzauh yaac haih jaa bangc naaiv, bangc Ziouv wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv dauh gu'nguaaz-fun naaiv, Wuonh Fuqv naaiv ninh yaac zuqc cie, ndorpc cie daaih lauh deix aqv, yaac mv noic duqv longx. Ziouv aac, mv baac tov Ziouv oc tengx jienv ninh gunv zoux gunv manc-manc longx jienv mingh, nzang jienv mingh. Aengx ndau wuov sienx gorngv Ziouv oix dorh ninh nzuonx daaih hnangv loz nor, longx hnangv loz nor, m'nqorngv-famv maiv haaix nyungc nyauv loz haaix. Dorh ziqc Ziouv nyei en oc Ziouv. Yaac nziex maaih deix mienh muoz mv gunv gorngv mbuox fiev daaih mv baac haaix dauh dongh wuov qiemx zuqc nyei wuov deix, maiv gunv buonv-sin baengc fai lingh wuonh nyei baengc fai hmuangv doic fai jiu-baang doic haaix nyungc fih hnangv nyei kuv fienx nyei gong fai, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv yaac tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo biei dauh lengc jeiv nyei yaac fuqv fin-saeng ninh ih muonz ih ndorm oix dorh yie mbuo juangc jienv njaaux taux zuiz daaih hoic mbuo baamh mienh nyei jauv, zuiz nyei gorn-baengx hnangv haaix nor hoic mbuo. Liuz aeqv, tov Ziouv ganh dorh ninh gorngv nyei yietc zungv yaac ndau wuov maaih yietv maaih nyeic nyei tengx duqv yie mbuo muangx nyei mienh yietc zungv yaac haih duqv bieqc hnyouv, aengx tengx jienv yie mbuo mv daan hiuv ganh hnangv, mv baac hiuv liuz aengx taanx ganh dauh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zanc tov Ziouv tengx yie mbuo naaiv dorh ziqc Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng orqc, div mbuo yietc zungv mienh muoz juangc jienv daux gaux weic orqc naaiv deix mienh muoz mv gunv butv baengc wuov deix fai buangh zuqc nzauh kouv nyei ziangh hoc orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbuo mbenc ziangx hnangv nor, mbuo mbenc ziangx mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng dorh jienv mbuo aengx zimh jienv mingh mangc oc. Mangc gaax yiem wuov muonz dongh mbuo hoqc taux gorngv yiem wuov E^nden Huingx baamh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac mv baac muangx Saadaan, zuqc Saadaan nduov orqc zoux zuiz liuz, mangc gaax mbuo ndortv njiec zuiz, mbuo oix zuqc daic liuz aqv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor aengx hoqc jienv mingh orqc. Yiem ih muonz nyei Ging-Sou juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc. Dangh bun fin-saeng naaiv yie oix naaic deix mienh muoz ndo wuov, yie zoux norm fangx hitv jienv naaiv, ndo wuov, hnamv daaih mbuo buatc naang fai mv buatc naang nor fiev daaih mbuox yie mbuo oc. Zien-zien maaih naang yie naaiv nyei, mbuo mangc duqv buatc fai mangc maiv buatc orqc. Bun ziangh hoc yaac fuqv fin-saeng oc. Orv, a'hneiv aengx haih duqv buangh mienh muoz aengx duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Mbuo hoqc nyei jauv-louc se daaih borqv jienv daaih se weic naaiv norm naaiv nyungc hoqc naaiv mbuo heuc liepc wuonv gorn-ndoqv, eix leiz se liepc wuonv mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv orqc. Se oix bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh doix wuov Ging-Sou gorngv, oix bun mbuo hiuv duqv baamh mienh nyei jauv-louc doix wuov Ging-Sou gorngv. Liuz aeqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv, ndo wuov, ninh nyei jauv-dauh yiem jiez gorn lungh ndiev wuov zanc wuov se hnangv haaix nor jiez gorn, liuz haaix dauh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc liuz aeqv, mbuo baamh mienh se hnyungv ih zanc yaac maaih oix zuqc butv baengc, oix zuqc maaih mun, oix zuqc maaih daic, liuz oix zuqc maaih mborqv jaax, oix zuqc maaih ndo wuov daix jaax la'haaix, cingx daaih maaih deix jauv-louc cuotv naaiv weic haaix diuc aeqv, mbuo mingh mangc wuov Ging-Sou gorngv taux ninh gorn-baengx, gorngv ndo wuov weic haaix diuc yiem haaix daaih, aengx baamh mienh cingx daaih hnangv nor, ndo wuov benx hnangv ih zanc naaiv buangh youz nzauh orqc, mbuo dauh dauh yietv cuotv seix daaih ndortv njiec ndau daauh nzunc, cuotv seix daaih mangc lungh ndiev daauh, dauh dauh zungv zuqc nyiemv. Gu'nguaaz dongh cuotv seix ndortv njiec ndau, mbuo mv maaih haaix dauh gu'nguaaz ndortv njiec ndau daaih jatv haav haav nyei, mv maaih. Kungx zuqc haiz ninh mbuo nyei qiex nyiemv ndaangc, se weic zuqc mbuo cuotv seix daaih yiem jienv baamh gen seix zaangc se zungv buangh kouv buangh aqc nyei jauv. Naaiv se yiem haaix norm dorngx jiez gorn daaih. Mbuo gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau dongh jiex daaih wuov, mbuo buatc taux gorngv gengh Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc zungv longx, zeix daaih mbuo baamh mienh yaac longx. Tin-Hungh zeix Aa^ndam Haawaa, Aa^ndam ganh zungv gorngv, aav, gengh longx haic. Tin-Hungh zeix Haawaa bun ninh, ninh gorngv ndo wuov, mbungv yaac ninh mbungv, orv yaac ninh orv. Mv baac ziex hnyungv ih zanc mbuo buatc ndo wuov maaih ziex nyungc la'nyauv nyei jauv cuotv, maaih i hmuangv fin-saeng nyei jauv se mbuo daaih mangc Ging-Sou. Ging-Sou bun mbuo buatc hiuv taux gorngv, ov, se ninh gorn-baengx se hnangv nor. Naaiv se hnangv ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv nor, gorngv ndo wuov baamh mienh ndortv njiec zuiz, zuiz hoic mbuo baamh mienh, bun mbuo baamh mienh oix zuqc daic. Liuz mbuo mangc gaax Tin-Hungh oix hnangv haaix nor tengx baamh mienh haih duqv ndutv zuiz. Ih hnoi mbuo oix daaih mangc taux naaiv deix jauv. Hnangv naaic, hnangv jiex daaih wuov zanc fin-saeng duqv mbuox mbuo nor orqc, Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc se longx nyei. Se ndo wuov Tin-Hungh longc juqv hnoi zeix baamh gen, ndo wuov da'luoqc hnoi, hnoi naaic Tin-Hungh ndo wuov zeix mbuo baamh mienh. Yiem ndo wuov Tin Deic Douh da'yietv zaang 21 yiemc gorngv, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh. Se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih. Ninh zeix cuotv benx m'jangc m'sieqv. Tin-Hungh buang waac ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev, yaac gunv mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Oix zuqc gunv yiem koiv nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc caux nyungc-nyungc maaih maengc yiem ndau-beih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh zeix daaih naaic bun nyungc-nyungc longx liuz, mbuo lengc jeiv nyei mbuo baamh mienh naaic Tin-Hungh taaih ginx mbuo, zeix mbuo daaih zuangv Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Eix leiz se bun mbuo maaih baengh fim nyei jauv, bun mbuo maaih hnamv nyei jauv, bun mbuo maaih cing-nzengc nyei hnyouv, liuz bun mbuo maaih lingh wuonh jiu tong caux Tin-Hungh, bun mbuo aengx maaih longx nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv. Se naaic se yietc zungv se zuangv weic Tin-Hungh nyei fangx zeiv, liuz weic Tin-Hungh zeix m'jangc m'sieqv zuangv Tin-Hungh, yietc zungv zungv longx, benx longx nyei jauv bun baamh mienh. Mv baac Tin-Hungh yaac bun Aa^ndam Haawaa mbuo i hmuangv yiem wuov E^nden Huingx. E^nden Huingx se benx nzueic haic nyei huingx, orn-lorqc haic nyei huingx, benx ndau wuov baengh orn haic nyei dorngx, kuh yiem haic nyei dorngx, maaih ndaaih hingx gormx, liuz maaih ndaaih liouc jiex naaic E^nden Huingx, benx kuh yiem nyei dorngx. Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun ninh mbuo, buang waac bun ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih dorn-jueiv hiaangx buangv lungh ndiev. Mv baac Tin-Hungh gorngv oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mienh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, zuqc mbuoqc Tin-Hungh nor, weic bun ninh mbuo haih ginv muangx Tin-Hungh nyei waac fai mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh se zeix diuh ndiangx, zeix ndiangx camv nyei, maaih ziex nyungc biouv, mv baac maaih nyungc biouv nor se heuc hiuv duqv longc ciouv nyei biouv. Tin-Hungh gorngv heuc m'diuh biouv naaic maiv dungx nyanc. Se gorngv nyanc nor ninh mbuo daic. Naaic aeqv, bun cing taux gorngv Tin-Hungh bun lingc baamh mienh, bun baamh mienh maaih leiz ginv hnangv Tin-Hungh nor, zuangv Tin-Hungh. Mv baac yiem zuangv Tin-Hungh, yiem bun maaih leiz ginv naaic, mbuo, Tin-Hungh oix buatc mbuo naaic ginv mbuoqc ninh. Mv zeiz ninh aapv mbuo mbuoqc ninh, mv baac ninh oix bun mbuo ganh hiuv duqv ginv mbuoqc ninh, muangx ninh nyei waac. Naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun naaiv diuh biouv yiem jienv wuov liuz, paaiv ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo mv dungx nyanc, se gorngv nyanc nor daic. Se daaih hnangv ih zanc mbuo yiem norm-norm deic-bung yiem naaiv lungh ndiev naaiv se maaih leiz nyei. Se gorngv mbuo oix duqv longx nor, mbuo gan wuov leiz duqv longx. Se gorngv mbuo wuov longc mbuo ganh nyei maaih leiz ginv nyei jauv daaih ginv zoux waaic sic, mbuo ganh yaac zuqc waaic nyei jauv caux jienv hnangv nor. Se weic naaiv se daaih maaih leiz daaih bun mbuo zoux haaix nyungc zuqc maaih ninh nyei leiz-nyeic, leiz nyei jauv hnangv nor. Naaiv wuov mv baac mbuo gauh fiqv haic, hnangv Janx-Fin fin-saeng duqv gorngv nor, wuov Tin-Hungh zeix daaih nyei saeng-kuv hieh zoih naaic maaih naang, naang naaic wuov maaih Saadaan, dongh wuov benx Lucifer, dongh nyei guaix lungh ndortv jiex dauh daaih Saadaan nyei guaix mienv nyei hungh wuov, longc naaic naang benx guai nyei saeng-kuv daaih nduov Aa^ndam, Haawaa, nduov Haawaa ndaangc. Haawaa yaac bun qangx caux jienv naaic naang gorngv waac, bun qangx naang caux ninh jiu tong. Nzunc hnoi hnangv haaix nor, liuz aeqv, naang naaic gaax ninh, Zeiz nyei fai? Tin-Hungh, wuov, yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei biouv naaic Tin-Hungh mv bun nyanc yietc nyungc. Zoux bun Haawaa ndau wuov caux jienv ninh gorngv waac jiu tong. Liuz aeqv, Haawaa gorngv, O, ndau wuov diuh diuh biouv, haaix nyungc biouv yaac nyanc duqv nyei. Mv baac maaih diuh biouv nor, ndau wuov Tin-Hungh gorngv heuc maiv dungx nyanc yaac maiv dungx muoqv. Hnangv nor ninh caux jienv naang zuoqc daaih, caux jienv guaix Tin-Hungh gorngv liemh, maaih diuh nor gengh Tin-Hungh gengh njapv haic, liemh mv bun nyanc, liemh mv zungv mv bun muoqv. Tin-Hungh zungv mv gorngv naaic, gorngv mv bun muoqv, gorngv heuc mv dungx nyanc hnangv. Maaih ninh gorngv liemh mv dungx muoqv. Zoux bun naang yaac za'naaic ndau wuov bangc wuov aengx jaa nduov ninh. Gorngv nyanc nor daic aqv. Liuz naang ziouc gorngv, Maiv daic lorqc. Liuz aeqv, ninh ziouc muangx Naang nyei waac ziouc gaeqv naaiv diuh biouv daaih nyanc. Nyanc liuz aengx cunv bun Aa^ndam ninh nqox. Aa^ndam yaac dorh daaih nyanc. Norm ziangh hoc naaic Aa^ndam yaac fih hnangv nyei mv jangx taux wuov Tin-Hungh, maiv gunv taux Tin-Hungh mbuox ninh mbuo nyei waac, ziouc caux jienv nyanc. Nyanc liuz aeqv, zuiz ziouc bieqc daaih gunv jienv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo mangc ninh mbuo buonv-sin naaic gengh buatc laengz gaengv nyei, gengh ndau wuov bingx maiv mbueiz, yaac zuqc gamh nziex, hiuv duqv gorngv ganh dorngc ziqc zuiz Tin-Hungh mi'aqv. Liuz Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh mbuo ziouc ndau wuov dorh ndiangx-normh daaih buang jienv ninh mbuo nyei sin, aeqv, mingh bingx wuov ndiangx-fomv. Naaiv mbuo duqv buatc yiem ndau wuov Tin Deic Douh da'faam zaang da'betv yiemc. Wuov hnoi lungh maanz-hmuangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yiem huingx gu'nyuoz njang jauv. Wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix laeh? Wuov dauh m'jangc dorn dau, Yie haiz meih yiem naaiv huingx, yie gamh nziex haic, weic zuqc yie laengz gaengv nyei yiem ziouc bingx meih. Hnangv naaic da'yietv nyungc mbuo buatc ndau wuov zuiz naaic hoic mbuo baamh mienh, se zoux bun mbuo baamh mienh naaic maiv haih jiu tong caux Tin-Hungh hnangv longc wuov nor. Mbuo buatc taux daauh dangh Tin-Hungh zeix ziangx baamh mienh, Tin-Hungh zungv daaih jiu tong caux Aa^ndam, buatc mbuox ninh gunv goux nyungc-nyungc lomc zaangc nyei jauv, laaix hieh zoih saeng-kuv la'haaix. Tin-Hungh yaac zungv daaih mangc ninh, buatc ninh ganh nduqc dauh hnangv, yiem se mv puix. Tin-Hungh zungv dorh jienv Aa^ndam Haawaa, dorh jienv Haawaa, Aa^ndam ganh, dongh wuov zanc mv gaengh zeix Haawaa wuov, dorh jienv Aa^ndam ganh mingh mangc wuov Tin-Hungh zeix daaih nyei saeng-kuv, bun ninh cuotv mbuox yietc nyungc yietc nyungc nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh caux baamh mienh ndaangc ninh mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh naaic, ninh mbuo gengh duqv, Aa^ndam naaic gengh duqv caux Tin-Hungh jiu tong longx haic. Tin-Hungh yaac zeix Haawaa bun jienv ninh, yaac aengx dorh ninh mbuo mingh cuotv mbuox saeng-kuv nyei mbuox, aengx bun lingc bun leiz ninh mbuo goux saeng-kuv, ninh mbuo gunv goux nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc. Hnangv nor, naaiv se daauh dangh naaic ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh jiu tong longx haic. Tin-Hungh yaac hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh yaac daaih buang ninh mbuo yiem wuov E^nden Huingx, zeix E^nden Huingx dongh nzueic haic nyei dorngx bun ninh mbuo yiem. Ndau wuov mv baac dongh ninh mbuo ziqc zuiz muangx Saadaan nyei waac mingh, ninh mbuo ca'naaic maiv haih caux Tin-Hungh jiu tong, oix zuqc bingx Tin-Hungh, liuz aeqv, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, gamh nziex daaih gunv jienv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo duqv ziqc zuiz dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo gengh leih go Tin-Hungh, ninh mbuo nyei hnyouv gengh leih go Tin-Hungh mi'aqv. Gengh ndau wuov mingh muangx Saadaan mi'aqv. Ninh mbuo oix zuqc bingx Tin-Hungh aqv, maiv haih buatc Tin-Hungh nyei hmien aqv. Tin-Hungh cingx daaih lorz ninh mbuo, daaih gaax ninh mbuo, Meih yiem haaix laeh? Zien-zien mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv buatc Aa^ndam Haawaa bingx wuov ndiangx-fomv, weic zuqc Tin-Hungh naaic buatc nyungc-nyungc, maiv haaix nyungc bingx duqv mbueiz. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Meih yiem haaix laeh? Mv joux waac naaic benx waac naaic dongh bun cing taux gorngv ninh mbuo nyei hnyouv naaic leih go Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo hnyouv dingx laaih mi'aqv. Ninh mbuo hnyouv ndortv, ninh mbuo nyei maengc naaic ndortv yietc zuiz mi'aqv. Dongh wuov Tin-Hungh hnamv haic nyei naaic norm ziangh hoc naaic, mv haih duqv caux Tin-Hungh jiu tong hnangv loz aqv, weic zuqc zuiz nyei jauv daaih gunv jienv ninh mbuo hnyouv aqv. Hnangv nor, naaic se benx daauh nyungc, dongh wuov mbuo baamh mienh zoux zuiz liuz aeqv, zoux bun mbuo caux Tin-Hungh jiu, maiv caux Tin-Hungh jiu tong aqv. Liuz yiem naaic daaih mbuo baamh mienh cingx daaih weic ziqc zuiz Tin-Hungh, maiv oix caux Tin-Hungh jiu tong daaih, cingx daaih mingh lorz ganh nyungc, dongh wuov buoqc zaangc div Tin-Hungh hnangv nor. Weic zuqc mbuo baamh mienh dingx laaih mingh, ndortv yietc zuiz mingh, mbuo nyei hnyouv leih go Tin-Hungh mingh, ca'naaic go jienv Tin-Hungh mingh. Jiex daaih da'nyeic nyungc oc, mbuo buatc taux Mbuo zuqc ih hoic mbuo baamh mienh se baamh mienh zuqc zioux oc, baamh mienh zuqc zioux. Naaiv Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam, mbuo buatc Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 17 taux 19 yiemc, Laaix meih muangx meih nyei auv nyei waac, nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov nyungc biouv, ndau ziouc laaix meih zoux nyei sic zuqc houv. Meih yietc seix oix zuqc bangc ndau zoux gong kouv cingx duqv nyanc. Ndau oix weic meih cuotv miev cuotv njimv. Meih yaac oix zuqc nyanc yiem ndau cuotv nyei lai-miev. Meih oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc. Wuov deix ndau cingx daaih haih cuotv deix ga'naaiv, zoux taux meih aengx nzuonx benx nie, weic zuqc meih se nie benx daaih. Meih se nie, meih oix zuqc aengx nzuonx, oix aengx benx nzunc nie aqv. Bun cing taux gorngv, ndau wuov oix zuqc daic aqv, daic mingh aengx biopv njiec ndau benx nie hnangv nor. Naaiv se ndau wuov Tin-Hungh mbuo baamh mienh zoux zuiz naaic, ndortv njiec yiem zuiz naaic, ndortv njiec yiem zuqc Tin-Hungh nouz, zuqc Tin-Hungh nouz, zuqc Tin-Hungh zioux nyei dorngx. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh cingx daaih oix zuqc zoux gong kouv, liuz wuov cingx daaih maaih njimv cuotv daaih, zoux bun mbuo zoux gong nyei ziangh hoc zuqc njimv baqv. Liuz oix zuqc lorqc jienv ndau zoux gong, dinh daanx, Janx-Taiv waac gorngv หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน, eix leiz se mbuo nyei hmien zuqc lorqc njiec ndau mingh zoux gong, bangc ndau nyanc, liuz mbuo dinh daanx zuqc bun nyutc pui hnangv nor. Se mbuo baamh mienh nyei maengc se oix zuqc hnangv nor. Liuz zoux taux haaix zanc, zoux taux aengx zuqc daic. Da'hnangv ndau wuov Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam Haawaa gorngv, haaix zanc meih mbuo nyanc diuh biouv mbuo zuqc daic wuov. Taux dangh Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo se maaih yietc liuz nyei maengc zuangv Tin-Hungh. Mv baac nqa'haav mbuo baamh mienh zoux zuiz liuz, daic da'gunv jienv mbuo baamh mienh aqv. Mbuo zuqc zoux gong kouv liuz, mbuo zuqc maaih norm hnoi zuqc daic, mbuo nyei buonv-sin zuqc daaih nqaang nzuonx benx nie. Liuz mbuo nyei lingh wuonh zuqc Tin-Hungh zioux, liuz zuqc mingh jaauv mbuo nyei zuiz yiem deic nyuoqc. Se benx daic nyei jauv. Yietc liuz maiv haih caux Tin-Hungh jiu tong, weic zuqc ndau wuov zuiz hoic mbuo baamh mienh oc. Ndau wuov mv haih duqv caux Tin-Hungh jiu tong hnangv loz nor, hnangv nor pitv dangx mi'aqv. Liuz aeqv, jiex daaih mbuo buatc taux ndau wuov, mbuo baamh mienh zuqc ndortv, zuqc ndortv orn-lorqc nyei jauv. Mv maaih baengh orn, mv maaih orn-lorqc. Hnangv nor, za'gengh orn-lorqc baengh orn nyei jauv naaic mbuo baamh mienh zuqc ndortv mi'aqv. Se hnangv haaix nor, yiem wuov Tin Deic Douh da'3 zaang 23, 24 yiemc gorngv, Ziouv Tin-Hungh ziouc zunc cuotv E^nden Huingx, yaac bun ninh zoux liangx-ndeic yiem Tin-Hungh longc nanv ninh daaih wuov deix nie. Hnangv naaic, Ziouv Tin-Hungh zunc Aa^ndam Haawaa cuotv E^nden Huingx, dongh wuov nzueic nyei dorngx, kuh yiem nyei dorngx, baengh orn nyei dorngx, njien-youh nyei dorngx wuov. Hnangv naaic baamh mienh maiv haih duqv hnangv loz nor njien-youh baengh orn aqv. Oix zuqc cuotv baengh orn, orn-lorqc nyei dorngx. Ziouv zunc ninh cuotv liuz, yiem E^nden Huingx nyei dorngx, dong bung maengx, Ziouv bun ke^lu^mbim zuov jienv, aengx maaih zung maaih douz nyei nzuqc ndaauv, guinh guinh biei bung nyei, dangv jienv mingh ziangh maengc biouv nyei ndiangx wuov diuh jauv. Hnangv nor wuov, Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv aengx maaih nzuqc ndaauv dangv jienv, wuov bun ninh mbuo maiv haih aengx duqv wuov da'nqaang mingh yiem kuh yiem nyei dorngx. Naaiv bun cing taux gorngv mbuo baamh mienh zuqc ndortv njiec wuov kouv nyei dorngx. Naaiv bun taux m'sieqv dorn, bun taux m'sieqv dorn, Tin-Hungh houv waac Yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh yaac gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Maaih sin nyei ziangh hoc, yie oix jaa tipv bun meih kouv. Ndutv sin nyei ziangh hoc meih oix zuqc mun, mv baac meih corc oix longc meih nyei nqox, meih nyei nqox yaac oix gunv meih, gunv jienv meih. Naaiv se ndau wuov bun taux mbuo baamh mienh gorngv oix zuqc siouc mun. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo weic zuiz nyei jauv, weic mv muangx waac nyei jauv, mbuo baamh mienh cingx daaih yiem naaic oix zuqc siouc mun. Lengc jeiv nyei m'sieqv dorn ndutv sin nyei ziangh hoc zungv oix zuqc mun, benx mun kouv haic nyei mun, dongh fatv daic jiex nyei mun se dongh naaic m'sieqv dorn ndutv sin nyei ziangh hoc. Mv baac Ging-Sou gorngv ndau wuov ninh corc qiemx zuqc nqox. Eix leiz se wuov, mv gunv ndutv sin liuz nqa'haav corc qiemx zuqc nqox nyei, zuqc bun nqox gunv. Naaiv se mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz daaih aeqv, zuqc zioux, aeqv, zuqc buangh nyei kouv. Liuz aeqv, ndau wuov cuotv liuz naaic, ndau wuov bun taux ndaang, bun taux ndaang, yie oix gorngv deix dien taux norm dorngx, weic zuqc naaiv longc jienv nyei, ndau wuov benx Tin-Hungh nyei za'eix dongh wuov ninh oix laengz ziangx waac oix daaih tengx mbuo baamh mienh. Hnangv nor haih ndutv wuov Saadaan fai zuiz nyei qaqv. Yiem wuov Tin Deic Douh da'3 zaang 14, 15 yiemc gorngv, Ziouv Tin-Hungh mbuox wuov diuh naang, Laaix meih hnangv naaiv nor zoux, meih ziouc zuqc houv gauh hniev yietc zungv saeng-kuv, gauh camv yietc zungv hieh zoih. Meih oix zuqc longc ga'sie luih jienv ga'ndiev ndau mingh. Yietc seix oix zuqc nyanc nie-mbung. Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac oix bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. Naaiv se Tin-Hungh houv waac bun wuov diuh naang dongh daaih nduov Haawaa wuov. Gorngv yaac naaiv jiex Tin-Hungh oix bun mv dauh Haawaa nyei zeiv-fun caux naang zoux win-wangv. Liuz bun wuov haaix zanc mbuo buatc naang, mbuo baamh mienh mborqv naang nyei m'nqorngv. Liuz naang oix nyorqv baamh mienh m'sieqv dorn nyei zeiv-fun nyei zaux-nqo. Naaic benx yietc norm dorngx dongh wuov Tin-Hungh houv waac dongh maaih eix leiz haic. Mienh muoz jangx jienv norm dorngx oc. Ninh nqa'haav mbuo duqv buatc taux gorngv naaiv maaih hnyouv eix leiz, naaiv ziangv taux haaix nyungc. Ih zanc naaiv se hnangv haaix nor, mv baac ih zanc mbuo buatc nor se daaih mbuo baamh mienh caux naang naaic za'gengh zoux win-wangv oc. Mbuo gengh haiz nzorng youx haic naang. Naang benx mbuo mangc liuz benx a'mangc youx haic. Liuz za'gengh wuov haiz oix mborqv ninh nyei m'nqorngv. Yie benx fu'jueiv nyei ziangh hoc zanc buatc naang gengh dorh ndiangx-ndonx mingh mborqv hnangv. Mv haiz gorngv, ov, hnamv haic naang, mv haiz hnangv nor. Naaiv se benx wuov Tin-Hungh houv ziangx waac hnangv naaic. Liuz aeqv, mbuo buatc taux zuiz hoic mbuo baamh mienh naaic mv horpc doic caux jienv. Meih maiv hnamv yie, maiv hnamv yie, meih guaix yie, guaix meih. Naaiv se zuiz hoic mbuo baamh mienh. Benx zuiz nyei jauv, maeqv mbuo jiu tong nyei jauv, caux doic nyei jauv maiv njiec. Da'yietv aeqv, mbuo buatc yiem wuov Tin Deic Douh da'3 zaang 12, 13 yiemc. Wuov dauh m'jangc dorn, Tin-Hungh naaic gaax, Meih nyanc wuov diuh biouv nyei haah? Mbuo mangc gaax Aa^ndam hnangv nor dau Tin-Hungh. Aa^ndam dau Tin-Hungh gorngv, Dongh meih bun daaih caux yie, yie yiem naaiv dauh m'sieqv dorn, ninh bun naaiv zungh ndiangx nyei biouv yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux Aa^ndam guaix Tin-Hungh gorngv ndau wuov Haawaa dongh bun biouv ninh nyanc naaic, Tin-Hungh bun daaih. Wuov zanc dongh Tin-Hungh kuv jang bun ninh bueix njormh mingh, zorqv ninh saeng-mbungv nanv duqv Haawaa daaih bun ninh. Ninh nyie daaih, ninh buatc Haawaa, ninh gorngv, O, gengh longx haic. Naaiv aqv, orv yaac yie nyei orv, mbungv yaac yie nyei mbungv aqv. Benx ninh juangc seix nyei jauv nyei mienh. Mv baac ih zanc ninh guaix gorngv, Naaiv aqv, Tin-Hungh bun daaih yie se daaih zoux dorngc. Naaiv mbuo buatc taux gorngv nduov wuov maaih guaix nyei jauv, mv buangv hnyouv nyei jauv, maiv laengz ganh dorngc nyei guaix. Gorngv naaiv Tin-Hungh bun mv dauh m'sieqv dorn daaih nduov ninh zoux dorngc. Liuz jiex daaih mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh naaic gaax dauh m'sieqv dorn, Meih zoux cuotv naaiv nyungc sic mi'aqv? Wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, Naang nduov yie. Naaiv bun cing taux gorngv mbuo baamh mienh maiv daan baamh mienh ganh caux baamh mienh mv horpc doic hnangv. Mbuo baamh mienh aengx buangv hnyouv buangv eix taux dongh wuov ganh nyungc. Yiem naaiv mbuo nyei sin-hlen nyei, maaih deix mbuo mv buangv hnyouv taux nyutc jorm, maaih deix mbuo mv buangv hnyouv taux juangv, maaih deix mbuo mv buangv hnyouv taux nduov wuov jorm yuoqv nyei jauv fai njungc nyei jauv fai. Mbuo za'naaic caux baamh gen dongh yiem mbuo nyei sin-hlen nyei nyungc-nyungc ga'naaiv benx mv buangv hnyouv buangv eix. Se wuov naaic nduov wuov mbuo maaih lingc maaih leiz gunv maaih leiz longc, Tin-Hungh zeix daaih longx haic bun mbuo. Mv baac mbuo za'naaic weic mbuo nyei hnyouv naaic maaih zuiz mi'aqv, se maaih fih guaix nyei jauv, guaix wuov guaix naaiv la'haaix, liuz mv buangv hnyouv, mv buangv hnyouv wuov naaiv la'haaix. Naaiv se yietc zungv naaic yiem naaic zuiz dongh bieqc mbuo baamh gen nyei lungh ndiev daaih. Liuz Aa^ndam Haawaa duqv zoux zuiz mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv deix sic daaih cuotv. Liuz mbuo aengx buatc taux gorngv yiem da'feix zaang mbuo buatc taux gorngv nduov wuov i muoz hnangv zungv daix jaax. I muoz hnangv zungv daix jaax. Mbuo buatc taux gorngv Aa^ndam Haawaa nyei i dauh dorn, Kaa^in caux Aa^mben wuov, ninh mbuo maaih hnoi nor nduov wuov Kaa^in caa jienv ninh nyei youz daix guangc. Yiem Tin Deic Douh da'feix zaang da'betv yiemc hnangv nor. Naaiv se zuiz hoic mbuo baamh mienh, bun mbuo baamh mienh nduov wuov maiv horpc doic, mv buangv hnyouv doic, mv daan mv horpc doic caux mbuo baamh mienh ganh hnangv, maiv horpc caux wuov Tin-Hungh zeix daaih nyei. Mv gunv daauh dangh ninh mbuo gorngv Tin-Hungh zeix daaih longx haic, mv baac nduov wuov ih zanc mv longx hnangv loz, mv buangv hnyouv buangv eix hnangv loz nor aqv. Liuz mbuo mangc gaax nduov wuov baamh mienh ganh ninh mbuo hnangv nor zoux zuiz liuz, ninh mbuo hnangv nor jaiv ninh mbuo nyei zuiz, dorh haaix nyungc daaih buang ninh mbuo nyei zuiz, dorh haaix nyungc daaih buang ninh mbuo nyei nyaiv. Mbuo mangc oc, yiem nduov wuov Tin Deic Douh da'faam zaang da'cietv yiemc, ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo haiz hnamv duqv tong, ninh mbuo hiuv duqv ganh laengh gaengv, se za'gengh hiuv duqv ganh maaih zuiz mi'aqv, hiuv duqv gorngv zipv zuiz Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv aqv, laengh gaengv nyei yiem aqv, liuz benx zuqc nyaiv haic nyei. Liuz naaiv yaac benx yietc diuc zuiz hoic mbuo baamh mienh. Zuiz zoux bun mbuo zuqc nyaiv, zuiz bun mbuo kouv, zuiz naaic gox jienv mbuo nyei hnyouv. Haaix zanc yaac bun mbuo yiem hnyouv gu'nyuoz haiz nduov wuov dorngc, oix zuqc bingx, oix zuqc nduov wuov buang, lorz jauv daaih buang mbuo nyei nyaiv nyei jauv. Maaih deix longc jaiv sin nyei jauv, maaih deix longc nduov wuov guaix ganh dauh nyei jauv, maaih deix longc nduov wuov gorngv-baeqc nyei jauv, gorngv-baeqc nyei jauv daaih buang mbuo nyei zuiz, pienx nyei jauv daaih buang mbuo nyei zuiz. Mbuo baamh mienh se hnangv nor. Hnangv naaic ninh mbuo zuqc zorqv ngongh nyorx ndiangx nyei normh lunx daaih pongx jienv, zorqv ndiangx-normh daaih pongx hnangv nor. Naaiv se wuov ganh daav za'eix daaih tengx ganh, bun ganh bingx ganh nyei nyaiv, bingx ganh nyei dorngc hnangv nor. Yietc nyungc dorngc nyei jangx-hoc se laengh gaengv dorngc zuiz mienh nyei jauv-louc, dongh mbuo zipv zuiz Tin-Hungh se benx laengh gaengv nyei jauv. Laengh gaengv naaic se bun cing taux gorngv mbuo naaic, nduov wuov, zipv zuiz, maaih zuiz mi'aqv, se mbuo nyei waaic nyei jauv, waaic nyei mengh hinc cuotv aqv. Nyungc benx oix zuqc nyaiv nyei jauv. Hnangv naaic cingx daaih oix zuqc buang mbuo nyaiv nyei jauv longc ndiangx-normh. Mv baac nduov wuov Ging-Sou gorngv taux gorngv yiem da'faam zaang nyei 11 yiemc, Tin-Hungh maiv longc ndiangx-normh. Tin-Hungh mv nyunc duqv ninh mbuo longc ndiangx-normh, haih buang duqv ninh mbuo nyei zuiz, haih buang duqv ninh mbuo nyei nyaiv naaic, ninh mbuo oix zuqc, yiem 21 yiemc, da'faam zaang 21 yiemc, Ziouv Tin-Hungh longc saeng-kuv nyei ndopv zoux lui-houx bun Aa^ndam caux ninh nyei auv, Haawaa, zuqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh maiv longc ndiangx-normh. Tin-Hungh longc nyei za'eix dongh haih buang duqv ndau wuov mbuo baamh mienh nyei nyaiv, baamh mienh nyei zuiz, se oix zuqc longc saeng-kuv nyei ndopv. Mbuo jangx duqv nyei fai? Tin-Hungh gorngv, se gorngv Haawaa, Aa^ndam Haawaa nyanc mv diuh biouv nor zuqc daic. Hnangv naaic ninh mbuo nyanc mv diuh biouv liuz ninh mbuo zuqc daic, ninh mbuo ndortv njiec zuiz. Aeqv, mv zuqc hnoi se gorngv ndau wuov ninh mbuo longc ndiangx-normh, se maiv haih tengx duqv ninh mbuo, buang duqv ninh mbuo sin. Oix zuqc maaih ba'gi yungh daic liuz aeqv, maeqv saeng-kuv nyei ndopv. Eix leiz se dauh saeng-kuv naaic zuqc daic, mbuo se haih duqv ninh ndopv. Saeng-kuv zuqc liouc ninh nziaamv daic, se daaih haih duqv ninh ndopv daaih pongx mbuo nyei buonv-sin, bingx mbuo nyei buonv-sin. Tin-Hungh hnangv nor bun mbuo baamh mienh zoux jienv ndaangc, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih zoux zuiz, meih oix buang meih nyei maengc naaic, oix buang meih nyei sin, buang nyaiv naaic, meih oix zuqc longc saeng-kuv, saeng-kuv oix zuqc daic, siev maengc daic weic meih. Hnangv nor bun ninh mbuo baamh mienh zieqv jienv gorngv, Ov, naaiv yie zieqc zuiz niaa, yie zuqc daic niaa. Mv baac oix zuqc bun dauh saeng-kuv daic se daaih haih buang duqv yie nyei zuiz, buang duqv yie nyei nyaiv. Hnangv nor, saeng-kuv oix zuqc daaih daic, siev maengc weic mbuo nyei zuiz. Hnangv nor, mbuo buatc taux gorngv nqa'haav yiem cuotv liuz mv nzunc dongh wuov Tin-Hungh bun longc saeng-kuv nyei ndopv bun Aa^ndam Haawaa zuqv liuz, nqa'haav mbuo buatc yiem da'feix zaang, Aa^ndam Haawaa maaih caux doic liuz aeqv, yungz duqv dorn. Ging-Sou gorngv taux mv deix i dauh dorn ndaangc, yiem da'feix zaang. Liuz aeqv, mv deix i dauh dorn ninh gorx heuc Kaa^in, ninh youz heuc Aa^mben. Jiex daaih maaih hnoi nor, Kaa^in dorh deix ninh nyei ndeic nyei cuotv nyei ga'naaiv zuangx daaih fongc horc bun Ziouv. Nzunc hnoi, mv deix i dauh dorn i muoz naaiv ziouc dorh ga'naaiv daaih fongc horc bun Ziouv oc. Kaa^in dorh ninh gaengh zuangx daaih fongc horc bun Ziouv. Aa^mben dorh deix yiem ninh nyei ba'gi yungh guanh gu'nyuoz nyei daauh toi dorn caux ba'gi yungh nyei hmei daaih fongc horc. Ziouv buangv hnyouv Aa^mben caux ninh fongc horc nyei ga'naaiv. Aa^mben fongc horc ga'naaiv, Ziouv buangv hnyouv. Mv baac Kaa^in caux ninh fongc horc nyei ga'naaiv, Tin-Hungh maiv buangv hnyouv aqv. Kaa^in ziouc qiex jiez haic, hmien mapv maengh maiv muangx nyei. Naaiv, mv deix i muoz Aa^ndam nyei dorn, Kaa^in dorh ninh nyei gaeng-zuangx daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Aa^mben za'gengh ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, dorh ninh nyei ba'gi yungh, aengx benx daauh toi ba'gi yungh, se daaih fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Naaic se fongc horc ziec bun Tin-Hungh naaic se benx fongc horc tov Tin-Hungh guangc mbuo baamh mienh nyei zuiz, mbuo heuc fongc horc fitv zuiz. Hnangv nor, Aa^mben dorh ba'gi yungh daaih fongc horc fitv zuiz. Hnangv naaic, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zipv Aa^mben nyei fongc horc nyei ga'naaiv. Kaa^in dorh ga'naaiv-zuangx daaih, biouv la'haaix, lai la'haaix daaih fongc horc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv zipv. Naaiv weic haaix diuc? Da'fih hnangv a'jang mbuo duqv mangc jiex daaih wuov, Tin-Hungh maiv longc wuov ndiangx-normh buang sin, Oc, Tin-Hungh mv bun baamh mienh longc ndiangx-normh buang sin. Tin-Hungh bun baamh mienh longc saeng-kuv nyei ndopv buang sin wuov. Hnangv naaic bun cing taux gorngv mbuo zieqv duqv mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, mbuo ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz naaic aqv, mbuo za'gengh oix zuqc longc saeng-kuv weic zuqc zuiz naaic, mbuo zoux zuiz naaic oix zuqc daic. Gorngv haaix zanc Aa^ndam Haawaa nyanc biouv nor daic ni, daic daaih gunv jienv mbuo baamh mienh aqv. Zuiz naaic oix zuqc daic. Nor mbuo haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc dorh saeng-kuv daaih daix, bun saeng-kuv nyei maengc liouc nziaamv, liuz aeqv, weic mbuo, liuz aeqv, ha'gi yungh dongh wuov benx ziangh horngh haic nyei saeng-kuv, se ha'gi yungh. Laengz jeiv nyei ha'gi yungh dorn, benx muangx waac nyei saeng-kuv, benx nzueic nyei saeng-kuv, mbopv baeqc nyei. Mv baac ninh oix zuqc guangc maengc, ninh oix zuqc guangc maengc div mbuo, guangc maengc weic mbuo nyei zuiz hnangv nor. Hnangv naaic, Tin-Hungh se daaih buangv hnyouv Aa^mben ziec nyei ga'naaiv, weic zuqc Aa^mben ziec ga'naaiv benx maaih maengc nyei ga'naaiv, maaih nziaamv nyei ga'naaiv, oix zuqc daic weic mbuo. Hnangv nor, mbuo ganh yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, yie zoux zuiz naaiv, zuiz oix zuqc hoic yietc norm maengc aqv. Zuiz naaiv oix zuqc hoic yietc norm maengc, oix zuqc daic. Hnangv nor yaac haih duqv Tin-Hungh guangc nyei zuiz, yaac haih duqv Tin-Hungh caux Tin-Hungh jiu tong naaiv, yie gengh oix zuqc longc ha'gi yungh siev maengc weic yie. Ninh mv zoux dorngc haaix nyungc. Dorngc aqv, yie ganh dorngc, mv baac daic aqv, ha'gi yungh oix zuqc daic weic yie. Hnangv nor, bun baamh mienh sieqv duqv gorngv naaiv gengh mv baengh fim yaac aav. Yie zoux zuiz, yie maaih zuiz, mv baac ha'gi yungh dongh mv maaih haaix nyungc zuiz wuov, oix zuqc daaih daic weic yie. Aeqv, naaiv aqv, ndau wuov, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh buangv hnyouv Aa^mben, weic zuqc Aa^mben zieqv duqv taux gorngv ninh naaic gengh ziqc zuiz Tin-Hungh. Ninh nyei zuiz naaic gengh hniev haic, ziangx oix zuqc bun ninh zuqc daic liuz aeqv, mv baac ninh bun naaiv ha'gi yungh daic div ninh. Hnangv naaic, dongh naaiv nyungc mienh naaiv, dongh haih zieqv duqv gorngv zuiz hoic mbuo zuqc daic, zuiz hoic ha'gi yungh dongh mv dorngc haaix nyungc daaih daic weic mbuo nyei mienh aeqv, dongh nyungc mienh naaiv mbuo heuc goiv hnyouv nyei mienh. Zieqv duqv zuiz nyei mienh, zieqv duqv zuiz se mbuo zuqc simv zuiz, mv zoux zuiz. Hnangv naaic, Kaa^in zoux nyei jauv aqv, ninh zoux ei ninh nyei hnyouv, ninh mv gunv taux gorngv zuiz naaic hoic maengc. Ninh oix dorh haaix nyungc daaih fongc horc yaac duqv, zueih ninh nyei eix, ei ninh ganh nyei za'eix, ninh oix dorh lai daaih fongc horc duqv nyei. Naaic se naaic nyungc mienh naaic, hnangv Kaa^in nyungc mienh naaic, ninh mv zieqv taux gorngv zuiz naaic hoic maengc. Hnangv naaic nqa'haav ninh se qiex jiez gorngv siang daix ninh, haih daix ninh youz ni. Mv baac bun taux Aa^mben nor, ninh hiuv duqv gorngv zuiz naaic mbuo gengh oix zuqc simv gaax, naaiv ha'gi yungh oix zuqc daic weic yie. Ha'gi yungh zungv mv dorngc haaix nyungc, ninh zuqc daic weic yie. Hnangv nor naaic, nduov wuov bun taux Aa^mben se Tin-Hungh cingx daaih zipv Aa^mben nyei nduov wuov ziec nyei ga'naaiv. Mv gunv Aa^mben zuqc daic, mv baac Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh daic nyei jauv naaic aqv, daic weic ninh zoux longx zoux horpc Tin-Hungh. Mv baac bun taux Kaa^in aeqv, ninh zoux waaic, ninh hnyouv waaic, ninh mv zieqv taux zuiz nyei jauv, bun zuiz gunv jienv ninh, taux ninh haih daix ninh nyei youz, aengx zoux doqc, zoux hoic maengc nyei jauv caux jienv. Hnangv naaic, naaiv aqv, nduov wuov bun mienh muoz duqv buatc taux gorngv zuiz hoic mbuo baamh mienh hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc dorh ba'gi yungh daaih ziec fiqv mbuo nyei zuiz. Ba'gi yungh oix zuqc daic weic mbuo. Aeqv, mbuo haih zieqv duqv gorngv, Ov, ba'gi yungh daic weic yie nor, naaiv nyungc mienh cingx daaih gauh haih yiem duqv puix Tin-Hungh. Ging-Sou cingx daaih gorngv taux gorngv Aa^mben, weic Aa^mben zoux duqv horpc, maaih sienx fim ninh zoux duqv horpc, Tin-Hungh cingx daaih zipv ninh ziec nyei ga'naaiv ni. Hnangv nor, Ih hnoi mbuo gorngv mbuo naaiv ndaangc oc, mienh muoz, mbuo dingc hnoi mbuo aengx ganh jienv mingh. Mv baac jangx jienv gorngv nduov zuiz hoic mbuo baamh mienh hnangv haaix nor, liuz aeqv, nduov wuov, mbuo hnangv haaix nor haih aengx haih duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, se mbuo zuqc baamh mienh oix zuqc ziec saeng-kuv, ba'gi yungh, lengc jeiv nyei ba'gi yungh dorn, dongh wuov ziangh horngh nyei ba'gi yungh dorn wuov, oix zuqc daaih daic div mbuo baamh mienh. Mbuo se haih duqv jiu tong caux Tin-Hungh yiem naaic nyungc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc, wuov bun mbuo jangx hiuv duqv taux gorngv yietc nyeic hnangv nor bun mbuo duqv caux Tin-Hungh jiu tong, fai mbuo baamh mienh ndortv yietc zuiz aengx hnangv nor haih duqv maaih qangx caux Tin-Hungh jiu tong, se hnangv Kaain, Aa^mben wuov nor. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo ih muonz nzuonx daaih aengx juangc jienv mangc Ging-Sou mbaix jienv daaih. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo duqv mangc taux dongh Aa^ndam Ewaa zuqc naang nduov ninh mbuo nyanc liuz wuov zungh biouv, wuov zungh biouv dongh Tin-Hungh hatc ninh mbuo heuc maiv dungx nyanc oc. Se gorngv haaix zanc meih mbuo nyanc nor, meih mbuo oix zuqc daic aqv. Haaix zanc meih mbuo nyanc nor, meih mbuo oix zuqc daic aqv. Mv baac Aa^ndam Ewaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac muangx naang fai muangx Saadaan nduov. Liuz cingx daaih mv zeiz zoux bun Aa^ndam Ewaa ndortv njiec zuiz zuqc daic hnangv. Mbuo yietc zungv baamh mienh yaac fih hnangv nyei caux jienv ndortv njiec zuiz. Mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc daic caux jienv. Hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv taux daic maaih hnyouv eix leiz. Da'yietv, mbuo oix zuqc zinh ndaangc hnoi-hnoi Aa^ndam caux Ewaa duqv jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh, duqv hmien doic hmien caux Tin-Hungh buangh doic. Mv baac laaix zuiz nqaeqv jienv mbuo maiv haih yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo maiv haih duqv buangh Tin-Hungh, mbuo zuqc bun nqoi caux Ziouv Tin-Hungh. Aa^ndam Ewaa zuqc zunc cuotv oc, mv duqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien aqv, zuqc zunc cuotv mi'aqv oc. Hnangv naaic nor, fih hnangv nyei oc, mv zeiz zuqc leih nqoi Ziouv Tin-Hungh hnangv. Da'nyeic nyungc, mbuo baamh mienh zinh ndaangc mbuo nyei sin zaangc maiv zuqc daic, maiv zuqc butv baengc oc, maiv zuqc daic, maiv zuqc butv baengc. Mv baac laaix dongh mbuo ndortv njiec zuiz naaiv oix zuqc daic. Naaiv mbuo nyei sin zaangc oix zuqc daic. Hnangv nor cingx daaih maaih ziex nyungc nyei jauv-louc njiec taux naaiv baamh gen daaih bun mbuo baamh mienh buangh liuz mbuo oix zuqc daic. Maaih deix gox daic, maaih deix butv baengc daic oc, maaih ziex nyungc nyei. Hnangv nor mv maaih yietc dauh biaux duqv ndutv daic. Dauh dauh oix zuqc daic, mbuo nyei sin zaangc oix zuqc daic. Liuz da'faam, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc daic caux jienv. Mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc daic, oix zuqc zipv zuiz nyei gong-zinh, se oix zuqc ndortv deic nyuoqc, leih nqoi caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz. Orqc, naaiv mbuo buatc taux gorngv zuiz nyei gong-zinh se dongh naaiv aqv. Zuiz hoic mienh zuqc daic. Mv baac hnangv nor, mbuo hnangv nor haih lorz duqv jauv cuotv, se da'yietv dongh yiem naaiv kang, dongh mbuo oix zuqc longc saeng-kuv tuix zuiz. Orqc, liuz aeqv, mbuo aengx maaih maanc mangc jienv mingh nor, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor lorz za'eix, lorz jauv daaih njoux mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ok, wuov maaih deix, maaih dauh baav nor benx naaiv benx gorngv a'nziaauc nyei jauv nor gorngv, dih hnoi faaux taux gu'nguaaic tin-dorngh nor, oix mingh lorz Aa^ndam, mbaix nzunc Aa^ndam nyei hmien hnangv, weic zuqc Aa^ndam maiv muangx Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz ninh gorngv, hnangv nor haih lorz duqv buatc Ewaa caux Aa^ndam. Hnangv nor haih lorz duqv buatc Ewaa, weic zuqc Ewaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz gaeqv wuov zungh biouv nyanc. Ninh gorngv, lorz duqv buatc nyei lorqc. Hnamv daaih Ewaa ninh mv maaih ga'siec nutv naaic gorngv, weic haaix diuc? Weic Ewaa naaic mv zeiz yiem maa ga'sie yungz cuotv daaih, mv maaih gu'nguaaz niouz, borqv jienv ga'sie cuotv daaih. Hnangv nor hitv deix mbuo mv baac zuqc mingh lorz buatc Ewaa nor, caux jienv hemx nzunc, hemx donx ninh hnangv orqc. Laah, se gorngv mbaix Aa^ndam nyei hmien fai hemx Ewaa nor, mv mingh go lorqc, fatv nyei, fatv nyei. Mangc gingx orqc. Yietv mangc gingx nor buatc Aa^ndam caux Ewaa orqc. Laah, mbuo gorngv zuiz nyei gong-zinh fai hnangv gorngv mbuo ndortv zuiz nyei, hnangv gorngv fin-saeng gorngv zuqc kouv zuqc hoic naaic, mv zeiz gorngv zuqc daic naaic, mv zeiz gorngv zuov taux ndo wuov mbuo jiex seix mingh buangh zuqc ndo wuov ndortv deic nyuoqc kouv nyei jauv aqv. Yiem naaiv baamh gen zungv daaih zuiz nyei jauv daaih hoic jienv mbuo jiez gorn, hoic jienv, mv zeiz gorngv zuov taux mbuo daic mingh zuqc daaih hoic, mv zeiz. Ih zanc daaih mbuo yiem kouv naanc buangh ziex nyungc nyei jauv naaic daaih, zuiz nyei gong-zinh hoic jienv daaih. Yiem wuov ndau wuov E^nden Huingx wuov, cuotv ndau E^nden Huingx daaih buatc hnangv jang fin-saeng gorngv ni, zuiz daaih zunc jienv daaih ni, zuiz daaih yietv zoux zuiz norm ziangh hoc daaih buatc daaih maaih mv horpc hnyouv, maaih mborqv jaax, maaih daix jaax la'haaix, maaih hemx jaax, maaih nzorng jaax, maaih pienx jaax la'haaix. Jiez gorn daaih yie naaic cuotv aqv, yie naaic daaih ih zanc daaih jangv jienv daaih, jangv jienv daaih, daaih taux mbuo yiem jienv norm dorngx daaih hnangv naaic norm daaih dongh deix sic daaih leiz maiv go oc. Naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv zuiz nyei gong-zinh naaic daaih yiem leih mbuo naaic mv go yietc deix. Se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo daaih zuqc buangh nyei. Se gorngv mbuo aengx haih biaux duqv ndutv, haih jiex duqv mingh, se mv zuqc buangh deix jauv se mbuo maaih Giduc, Ziouv Yesu njoux mbuo liuz, mbuo jiex liuz naaiv norm baamh gen mbuo se maaih baengh orn orn-lorqc aqv. Mv zeiz gorngv daaih naaiv norm baamh gen mbuo maaih orn-lorqc, mbuo maaih orn-lorqc yiem hnyouv nyei, mv baac sin jauv haaix ziex nyungc mbuo maaih orn-lorqc nyei, mv baac mbuo corc buangh zuiz nyei wuov gong-zinh naaic yiem mbuo nitv fatv mbuo kouv haic. Mbuo zuqc diev nyei. Hnangv naaiv nor lorqc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz orqc, mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo orqc, bun mbuo haih maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh liuz mbuo laaix zuiz nyei gong-zinh orqc, zuqc bun mbuo duqv yiem naaiv baamh gen zuqc siouc kouv. Liuz hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor, mbuo ih zanc daaih buangh jienv aqv, daaih siouc kouv jienv aqv. Ih zanc mbuo sin zaangc zungv siouc kouv. Dih hnoi se gorngv mbuo maiv maaih Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo nyei lingh wuonh zuqc aengx yietc liuz siouc kouv orqc. Hnangv naaiv nor, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh lorz jauv lorz zeix daaih tengx mbuo, tengx Aa^ndam Ewaa. Se dongh Aa^ndam Ewaa laaic duqv gorngv ndiangx-normh haih buang duqv mbuox aqv, mv baac mv duqv orqc. Tin-Hungh mv a'hneiv, oix zuqc maaih saeng-kuv daaih, oix zuqc maaih saeng-kuv nyei njaamv liouc cuotv, oix zuqc maaih saeng-kuv nyei ndopv daaih tengx jienv orqc, buang Aa^ndam Ewaa nyei sin orqc. Hnangv naaiv nor fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh orqc, dorh jienv mbuo. Hnangv naaiv nor aengx juix norm ziangh hoc bun Guei Liemh fin-saeng orqc, aengx maaih hnyungv aengx tipv jienv, aengx jaa jienv orqc, yiem ih muonz mbuo nyei hoc-dauh baamh mienh ndortv njiec zuiz orqc. Liuz mienh muoz, ndaangc mbuo oix muangx Guei Liemh fin-saeng taan, Guei Liemh fin-saeng taan mbuo maaih, mbuo muangx liuz haiz hnangv nor horpc haic fai, mborqv deix nzaangc daaih jiu tong deix oc. Zeiz aqv orqc, zeiz aqv orqc. Hnangv dauh Feix Fongc orqc, dorc yiem Nikom jiu-baang oc, ninh gorngv, zeiz nyei oc, zeiz nyei, fin-saeng gorngv duqv horpc haic aqv. Guei Liemh fin-saeng aac. Mbuo laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng dorh mbuo hoqc taux naaiv caux jienv laai aengx tengx nduov wuov, fin-saeng aengx tengx jienv nduov wuov, gorngv bun mbuo aengx nduov wuov porv mengh deix. Yie mv gorngv camv laaix, yie jangx taux nduov wuov Ziouv Yesu gorngv nduov wuov, Faa^li^si Mienh, meih mbuo benx meih mbuo nyei, zoux meih mbuo nyei die nyei eix. Meih mbuo nyei die se benx gorngv-baeqc nyei die, gorngv-baeqc nyei die. Nor ninh nuqv taux Saadaan orqc. Liuz yie jangx taux naaiv hnangv lorqc, nduov wuov, yiem Tin Deic Douh da'nyeic zaang 17 yiemc wuov, Tin-Hungh gorngv duqv mengh mengh nyei gorngv, maiv dungx nyanc naaic diuh, nduov wuov, hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv deix i diuh ndiangx naaic, mv baac hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv naaiv nyanc liuz nor zungv daic aqv. Liuz Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv yiem wuov ninh maaih lingc an jienv wuov, mv baac Saadaan ninh aengx daaih gorngv mbienv Tin-Hungh nyei waac gorngv maiv daic lorqc. Liuz nduov wuov, nyanc liuz za'gengh daic aqv. Nduov wuov, mbuo baamh mienh naaic mbuo maaih ziex nzunc hnangv nor nyei. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac, dongh Ging-Sou nyei waac gorngv jienv, yie haiz mbuo maaih ziex dauh dongh maaih deix se mv zeiz baac baac, maaih deix se laaix maiv hiuv Ging-Sou gaux. Liuz Ging-Sou gorngv jienv wuov mv baac ninh mbuo gorngv aengx mbienv da'nqaang daaih gorngv mv doix Ging-Sou nyei waac. Maaih deix nor ninh mbuo hiuv duqv nyei mv baac ninh mbuo maiv sienx Ging-Sou gorngv nyei waac, ninh mbuo nduov mienh zoux dorngc nyei. Naaiv mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo yaac zuqc faix fim orqc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh longx nyei, mv baac mbuo maiv longc Ging-Sou nyei waac, maaih deix mbuo mbienv Ging-Sou nyei waac nor, jangx jienv oc, mbuo haih bun buonc mbuo nyei sin zaangc dongh norm ziangh hoc mbuo bun Saadaan longc mbuo zoux ninh nyei gong. Nduov wuov, mbuo cin-maanc yaac nduov wuov mv dungx hnangv nduov wuov naaic diuh naang fai Saadaan yangh naaic diuh naang daaih gorngv nduov. Tin-Hungh gorngv nyanc liuz za'gengh daic aqv. Mv baac gorngv naang gorngv mbuox ninh mbuo, Aa^ndam Aa^waa mbuo, maiv daic lorqc. Naaiv se zuqc faix fienx bun mbuo hiuv duqv orqc. Liuz aqv, ndau wuov jangx jienv gorngv zuiz nyei gong-zinh za'gengh hniev haic. Liuz aqv, yie loc gorngv taux nzaaux lorqc, ndau wuov jangx taux mbuo gorngv taux maaih gu'nguaaz, yungz gu'nguaaz nyei jauv, mbuo m'jangc dorn mbuo se mv duqv seix mueiz, mbuo duqv buatc mbuo haih korv-lienh dongh ndau wuov mbuo nyei auv fai mbuo nyei mienh muoz fai yungz gu'nguaaz kouv gau, maaih deix guangc maengc weic ndau wuov laaix yungz gu'nguaaz guangc maengc. Mbuo yaac jangx taux mbuo ganh cuotv seix nyei ziangh hoc, ndau wuov mbuo mv hiuv lorqc, mv baac mbuo nyei maa yungz mbuo daaih hnangv nor kouv. Mbuo m'jangc dorn naaiv zoux gong kouv, yietc zungv deix naaiv laaix zuiz nyei jauv jiez gorn daaih hoic mbuo. Yie loc gorngv taux ndau wuov, se gorngv nzaaux lorqc, ndau wuov mbuo zoux gong kouv gau, hnoi-hnoi oix zuqc mingh zoux, hnoi-hnoi oix zuqc mv zoux zuqc maiv duqv gaux nyanc fai, maaih deix laaix mauv fai. M'sieqv dorn yaac yungz gu'nguaaz kouv gau, maiv lamh kaux dorngx. Mbuo horpc zuqc guaix Aa^ndam Aa^waa, mv baac za'gengh nor mbuo yaac jangx jienv wuov ndau wuov guaix nyei jauv naaiv, mbuo haih gorngv a'nzaaux duqv nyei, mv baac mbuo maaih mbuo ganh nyei buonc nyei orqc. Ndau wuov Aa^ndam ninh dorngc liuz zuiz mv baac ninh mv nyiemc zeiz nyei fai? Ninh aengx gorngv taux, meih aeqv, dongh meih, ninh aengx nuqv taux Tin-Hungh gorngv, meih aeqv, dongh meih bun yie wuov dauh m'sieqv dorn aeqv, nduov yie. Hnangv naaiv ninh corc mv daan gorngv, o, ninh, yie gengh hnyouv lunx mi'aqv, gengh hnamv mv zaic aqv, yie za'gengh zoux dorngc Ziouv mi'aqv. Mv hnangv naaic nyiemc zuiz, ninh gorngv taux, meih aeqv, laaix meih bun yie wuov dauh, yie ganh porv mengh lorqc, laaix meih bun yie wuov dauh m'sieqv dorn aeqv, nduov yie baamz zuiz aqv, nduov yie nyanc biouv aqv. Hnangv naaic nor, mbuo nyei hnamv daaih, mbuo maaih ziex dauh hnangv nor nyei orqc. Mv gunv m'jangc yaac mbuo yaac maaih camv nyei mbuo bienv bun ganh dauh, m'sieqv dorn yaac maaih camv nyei mbuo bienv bun ganh dauh, mbuo mv oix nyiemc mbuo ganh zoux dorngc nyei jauv. Hnangv naaiv ninh mbuo jangx jienv gorngv ndau wuov, naaic se mv zuqc. Se gorngv mbuo dorngc nor, mbuo ganh nyiemc bun Tin-Hungh liuz, naaiv se gauh longx jiex aqv. Ndau wuov, bun mbuo jangx jienv hnangv lorqc liuz aqv, ndau wuov, o, mv gorngv camv lorqc, gorngv mbuoqc naaiv tengx mbuo jangx jienv deix hnangv, puix fim deix jauv duqv aqv. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, guo liemh fin-saeng duqv aengx tipv deix oc, aengx bun mbuo hnamv taux yietc kang, aengx mbuo hnamv taux yietc bung oc. Fih hnangv nyei, mv dungx guaix ganh dauh oc, mv dungx guaix Tin-Hungh, mv dungx guaix Haawaa, mv dungx guaix naang oc. Gorngv hnangv naaiv gauh kaav maaih dauh lov nor ninh ziouc guaix zoux gong kouv daaih. Ninh ziouc ndaam jienv porng nyorqv njiec, kouv daaih jangx laaix Aa^ndam, aengx nyorqv porng njiec laaix Ewaa, nyorqv porng njiec laaix Aa^ndam, nyorqv porng njiec laaix Ewaa. Mv laaix Aa^ndam caux Ewaa nor mv zuqc zoux gong ndongc naaiv kouv. Laaix Aa^ndam caux Ewaa hnangv. Maaih hnoi nor ninh nyei ziouv zuqc seix ninh, muangx gau haiz haaix zanc ninh kungx laaix Aa^ndam, laaix Haawaa hnangv, ninh nyei ziouv zuqc seix ninh mbuox ninh, O, ih hnoi yie oix mingh haaix ndau haaix ndau ndiev mungv oc. Yie biauv maaih norm faang, maaih norm kapv, dapv nyungc ga'naaiv jaaix haic oc. Meih cin-maanc maiv dungx mingh koi mangc oc. Maiv dungx mingh koi mangc orv. Hnangv naaiv nor ninh ziouv ziouc cuotv wuov ndiev mi'aqv oc. Ninh ziouv ziouc cuotv mingh go nyei, cuotv ndiev mungv mingh go nyei. Ninh ziouv ziouc zorqv fu'zei an juov mbienc nyei. Hnangv nor hitv deix dauh lov ziouc hnangv nor daaih taux mangc liuz, bingx jienv, O, ninh ziouv mv yiem aqv. Ninh ziouv zorqv hnyouv gu'nyuoz, an jienv gu'nyuoz ndongc naaic kuh mangc fai ndongc naaic maaih jaax-zinh lorqc, ninh oix mingh mangc dangh niaa nor oc. Hnangv nor ninh ziouc, ninh ziouv mv yiem, ninh ziouc bingx jienv zorqv fu'zei mingh koi mangc, koi mangc ndeic. Aav, gu'nyuoz zungv maiv nyungc niaa, ninh ziouv zorqv norm la'bieiv hietv jienv gu'nyuoz oc. Hnangv nor hitv deix ninh ziouv ziouc nzuonx daaih buatc, o, norm faang ninh ziouv an zoux buatc mv dongh nyungc aqv, buatc maaih mienh koi jiex nyei aqv. Nzunc ninh ziouc heuc m'dauh daaih, Haiz, meih daaih naaiv mangc gaax, meih koi nyei faang nyei haah, gu'nyuoz maaih hnyouv nyei. Yie zorqv ndunh jiem an jienv naaiv, yie nyei jiem dingx laaih nyei aqv. mv buatc nyei aqv. Ninh gorngv, Haa, mv hiuv lorqc, zungv gu'nyuoz zungv maiv jiem niaa, yie koi mangc buatc norm la'bieiv hnangv. Meih koi nyei hnangv, meih koi norm faang nyei hnangv. Liuz ninh ziouv nzuonx mingh mbuox ninh ndaam jienv porng mingh. Diuh nzunc wuov zoux gong mv zuqc gorngv laaix Aa^ndam, laaix Ewaa, laaix Lai Jiem, laaix Kaeqv Fuqv. Mbuo ganh oix zuqc gorngv laaix Lai Jiem, yietc porng njiec, laaix Lai Jiem, laaix Lai Jiem, mv dungx laaix Aa^ndam caux Ewaa oc. Gorqv kaeqv ndaam porng njiec nor, kouv ziangh hoc bun baengc zuqc laaix Kaeqv Fuqv, laaix Kaeqv Fuqv. Yaac Fuqv mingh nzaeng zaux mun nyei ziangh hoc, laaix Yaac Fuqv, laaix Yaac Fuqv nor, mv zeiz laaix Aa^ndam, laaix Ewaa oc. Naaiv nor hnangv gu liemh fin-saeng gorngv taux ninh jangx taux naaiv diuh gouv, ninh mbuo gorngv benx a'nziaauc nyei gouv oc. Mv baac mbuo zuqc jangx dorh daaih hnamv taux mbuo. Naaiv se zuiz nyei gong-zinh aqv. Mbuo ndortv njiec zuiz, mbuo cuotv seix daaih mbuo zinh naaic maaih zuiz nyei aqv. Zinh ndaangc Aa^ndam Ewaa ninh mbuo mv gaengh maaih zuiz oc. Ninh mbuo mv gaengh maaih zuiz. Ninh mbuo, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo cing-nzengc, ninh mbuo mv gaengh maaih zuiz. Mv baac laaix Aa^ndam Ewaa ndortv njiec zuiz liuz mv nzunc aqv, mbuo douc zong yiem Aa^ndam Ewaa yungz mbuo cuotv daaih. Hnangv nor mbuo dauh dauh cuotv seix daaih mbuo zinh naaic maaih zuiz nzengc aqv. Dauh dauh benx zuiz-mienh aqv. Mv zeiz gorngv mbuo cuotv seix daaih liuz mbuo mingh zoux zuiz mbuo cingx benx zuiz. Mbuo benx zuiz-mienh mv zeiz. Mbuo cuotv seix daaih mbuo nyei nziaamv-fei daaih maaih zuiz, mbuo benx zuiz-mienh aqv. Hnangv nor mbuo cingx daaih oix zuqc daic hnangv Aa^ndam Ewaa. Oix zuqc daic, oix zuqc ndaam naaiv deix zuiz, oix zuqc buangh naaiv deix jauv-louc hnangv Aa^ndam Ewaa. Zuqc leiz nqoi Ziouv Tin-Hungh nyei aqv. Mbuo cuotv seix daaih weic zuqc zuiz nqaeqv jienv mbuo, mbuo mv duqv buangh Tin-Hungh, mv duqv buatc Tin-Hungh aqv. Mbuo yaac laaix naaiv deix zuiz hoic jienv mbuo, mbuo oix zuqc daic, mbuo sin oix zuqc daic, mbuo oix zuqc buangh siouc kouv nyei jauv. Siouc kouv nyei jauv yiem naaiv baamh gen taux mbuo oix zuqc guei seix. Liepc gorngv mbuo mv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv kaux Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo mv kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv, jangx mbuo buatc taux gorngv mbuo bangc wuov norm ziangh hoc mbuo oix zuqc bangc saeng-kuv weic nzaaux mbuo zuiz. Gorngv mbuo mv bangc saeng-kuv, yiem wuov norm ziangh hoc mbuo mv bangc saeng-kuv nor, mbuo yaac mv haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo zuiz mv duqv nzaaux nzengc. Hnangv nor mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc ndortv njiec deic nyuoqc, yietc liuz siouc kouv yiem wuov deic nyuoqc oc. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv naaiv deix zuiz nyei jauv hoic zuqc mbuo, hoic jienv mbuo, hoic jienv mbuo maengc. Ih jaax hnoi mbuo yiem jienv baamh gen yaac hoic jienv mbuo. Hnangv naaiv deix mbuo maaih maanc aengx mangc jienv mingh, mangc jienv mingh, borqv jienv mingh. Yiem naaiv norm ziangh hoc meih mbuo oix zuqc longc saeng-kuv, hnoi-hnoi oix zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv ziec fai longc saeng-kuv nyei maengc ziec nzaaux mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo aengx maaih maanc hoqc jienv mingh, mbuo buatc gorngv nqa'haav Tin-Hungh aengx maaih yietc nyungc haaix nyungc dongh longc fiqv mbuo nyei zuiz yietc liuz ziouc mv zuqc aengx longc saeng-kuv nyei nziaamv fai saeng-kuv nyei ndopv fai saeng-kuv nyei maengc aqv. Hnangv nor mbuo aengx maaih maanc hoqc jienv mingh. Hnangv nor yiem ih muonz oc, hnangv nor yiem fu-saeng aac, yiem nqa'haav laai mangc gaax aengx oix nzutv hnyungv maaih hnyungv nzutv zunv yiem ih muonz oc. Mv zeiz laaix yaac fuqv, oix zuqc yaac fuqv laaix yaac fuqv nor oc. Maiv jangx taux wuov, lai fin-saeng gorngv taux deix gouv zeiz nyei. Weic zuqc ninh nyei ziouv haiz ninh hnangv nor guaix Aa^ndam Haawaa haic, mbuox ninh gorngv, naaiv mingh meih mv zuqc zoux gong aqv nor, zueiz jienv yiem biauv nziaauc hnangv. Zueiz jienv yiem biauv nziaauc hnangv, mv zuqc zoux nyungc aqv. Laaix Aa^ndam Haawaa kouv haic, naaiv heuc ninh goux jienv norm faang hnangv aqv. Mangc yiem biauv nziaauc goux jienv norm faang hnangv, cin-maanc mv dungx koi. Nzunc hnoi nqa'haav ninh mingh koi liuz faang, ninh ziouv gorngv, O, dongh wuov laaix Aa^ndam wuov, meih mv zuqc zoux mi'aqv. Yie bun meih mv zuqc zoux aqv. Naaiv mingh zuqc zoux se laaix meih ganh, weic zuqc meih koi norm faang aqv. Meih aengx zuqc daaih nqaang meih porng ndau hnangv loz nor, zuqc zoux hnangv loz nor. Laaix meih koi norm faang, mv zuqc guaix Aa^ndam aqv. Weic zuqc Aa^ndam wuov yie zungv guangc mbuox meih mi'aqv. Meih mv zuqc zoux aqv, mv zuqc mingh wetv ndau naaic. Fai naaiv mingh meih wetv ndau, meih gunv porng gorngv laaix meih ganh aqv. Naaiv se nduov mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh se nduov dauh dauh maaih zuiz oc, mbuo ganh yaac zoux zuiz. Mbuo mv haih mingh guaix Aa^ndam hnangv, mbuo ganh yaac dingc hnyouv ginv zoux waaic nyei jauv fih hnangv nyei. Weic zuqc nduov mbuo ganh yaac maaih qangx zoux dorngc fih hnangv nyei. Yietc diuc dongh wuov oix bun mienh muoz duqv jangx taux benx waac-naaic, naaic jienv taux mbuo buatc mv gunv haaix fingx fai haaix nyungc buoqc zaangc, cen daaih maaih jouh taux ninh mbuo nyei zienh fai jouh taux ninh mbuo ong-taaix, mbuo baamh mbuo mienh jouh taux ong-taaix fai jouh taux mienv fai mbuo daaih oix zuqc daic saeng-kuv, taaih saeng-kuv daaih weic fiqv zuiz. Ndaaih zuqc ndau wuov hnangv mbuo mienh cipv mienv naaic zuqc daaih jai yaac zeiz, zuqc zorqv nziaamv daaih an jienv nzormc, an jienv yienv, don jienv wuov sipv mienv dieh. Liuz aeqv, janx yaac fih hnangv nyei, ganh nyungc buoqc zaangc fih hnangv nyei, zuqc daaih saeng-kuv daaih liuz aeqv, mingh zoux sipv mienv fai mingh jouh ndau wuov mienv fai lomc zaangc nyei mienv fai daaih ndau wuov tengx ninh mbuo. Naaiv norm gorn-baengx naaiv aqv, bun mbuo buatc taux gorngv ndau wuov, mv daan mbuo mienh janx hnangv, naaic se jiez gorn. Naaiv ninh jiez gorn naaic se yiem naaic Ging-Sou gorngv naaic aqv. Yiem Ging-Sou gorngv naaic, Tin-Hungh buatc ndau wuov Aa^ndam Haawaa zoux zuiz liuz aeqv, ninh mbuo dorh ndiangx-normh daaih beu. Ndiangx-normh naaic se mv zeiz saeng-kuv nyei maengc, mv zeiz ndau wuov maaih nziaamv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic Tin-Hungh gorngv maiv longc. Tin-Hungh oix bun ndau wuov Aa^ndam Haawaa ndau wuov longc saeng-kuv nyei ndopv, bun cing gorngv saeng-kuv oix zuqc daic guangc maengc se daaih beu duqv mbuo baamh mienh nyei zuiz, beu duqv mbuo baamh mienh nyei nyaiv. Liuz aeqv, mbuo yaac buatc taux gorngv Tin-Hungh maiv longc Kaa^in nyei ziec nyei ga'naaiv weic zuqc ninh ziec gaeng-zuangx biouv la'haaix, mv maaih nziaamv nyei ga'naaiv. Tin-Hungh oix bun ba'gi yungh, Tin-Hungh zipv Aa^mben se weic zuqc Aa^mben dorh ba'gi yungh, wuov zuqc daic, siev maengc daic weic ninh. Liuz aeqv, ndau wuov oix zuqc liouc nziaamv cuotv. Hnangv naaic, mbuo zuiz Tin-Hungh se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo nyei zuiz nyei mienh naaic, mbuo zuqc hnyouv mun jangx taux gorngv, o, nyei zuiz naaic zuqc hoic yietc norm maengc. Mv dauh ndau wuov ba'gi yungh naaiv zungv mv dorngc haaix nyungc daaih daic weic yie. Naaiv se yiem norm gorn-baengx daaih, se ndau wuov mbuo mv gunv haaix fingx mienh fai haaix nyungc buoqc zaangc, ninh mbuo zuqc daic saeng-kuv. Mv zeiz gorngv kungx daic daaih bun mbuo nyanc orv, mv zeiz. Zeiz nyei lorqc, mbuo duqv nyanc orv lorqc, mv baac mbuo zuqc jangx jienv gorngv ndau wuov saeng-kuv zuqc daic siev maengc weic mbuo nyei. Yiem naaic dorngx jiez gorn daaih, yiem norm dorngx naaiv yaac longc jienv haic bun mbuo caux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Nqa'haav mbuo oix hoqc taux gorngv ndau wuov Tin-Hungh nyei zien nyei za'eix, dongh yiem naaiv mingh wuov hingv mbuo mv zuqc daic saeng-kuv aqv, mbuo mv zuqc hnyangx-hnyangx daic saeng-kuv, mbuo mv zuqc nzunc-nzunc daic saeng-kuv aqv. Tin-Hungh maaih za'eix dorh mbuo nzuonx daaih caux Tin-Hungh jiu tong. Hnangv nor, daaih longc nziaamv nyei jauv, longc maengc, longc ndau wuov zuqc guangc maengc nyei jauv, weic zuqc zuiz se zuqc daic, zuqc maaih ganh dauh daaih daic div mbuo nyei. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc, yaac fuqv fin-saeng aengx duqv dorh jienv mbuo aengx porv mengh fai aengx nzutv zunv yiem naaiv nqa'haav setv mueiz nyei ziangh hoc oc, bun mbuo hnamv jienv, bun mbuo jangx jienv oc, gorngv mbuo zuiz hoic mienh zuqc daic, mv baac zuqc longc saeng-kuv nyei maengc teix mbuo nyei zuiz yietc caamx dongh Tin-Hungh jiez gorn longc naaiv deix saeng-kuv mangc, mv baac mangc gaax Tin-Hungh dingc hnoi mbuo aengx hoqc jienv mingh, mangc gaax Tin-Hungh aengx lorz haaix nyungc dongh wuov tengx mbuo, wuov zoux yietc nzunc hnangv, zien naaic yietc liuz mv zuqc aengx zoux aqv. Wuov nyungc hnangv naaic nor orqc, nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor, ih muonz mbuo se longc ziangh hoc ndongc naaiv oc. Orqc, ziangh hoc nzengc gauh kaav, maaih hnyouv jaax deix fai? Maiv hnyouv jaax oc, se laengz zingh fin-saeng gorngv Ging-Sou hnangv. Ga'lienh fin-saeng ni maaih hnyouv jaax deix setv mueiz fai oc? Yie jaax joux se gorngv taux ndau wuov Tin-Hungh nyei za'eix se oix zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix longc saeng-kuv nyei ndopv maaih nziaamv naaic, cingx duqv caux Tin-Hungh horpc. Mv baac se gorngv maiv longc nor, ei baamh mienh nyei eix nor maiv longc, naaic maiv ei Tin-Hungh nyei waac longc saeng-kuv nyei nziaamv, saeng-kuv nyei maengc naaiv nor, se maiv haih duqv caux Tin-Hungh horpc. Mbuo naaic hnangv oc. Laengz zingh aqv. Laengz zingh, laengz zingh oc mienh muoz, dongh duqv bieqc daaih duqv jiu tong, duqv fungx mba'nziu, duqv orqc fiev nzaangc daaih camv nyei orqc. Liuz a'jang naaiv setv mueiz maaih i buo dauh dongh duqv fiev deix daux gaux nyei hoc-dauh orqc. Tov dangh Ga'lienh fin-saeng aac, Ga'lienh fin-saeng aengx tov daux gaux weic setv mueiz naaiv deix mienh muoz oc. Naaiv dauh orqc, da'yietv dauh heuc Dangc Ndo nor oc. Dangc Ndo nor, ninh nyei, ninh gorngv tov daux gaux weic ninh maa oc. Ninh maa butv juangv daaih kouv haic nor orqc, yiem jienv ndie-sai biauv nyei nor orqc. Naaiv dauh da'yietv dauh Dangc Ndo oc, Dangc Ndo nyei maa. Se gorngv heuc mbuo dorngc nor tov zuiz oc, dongh mv baac ei jienv dongh wuov meih mbuo fiev daaih nyei daux gaux nyei hoc dauh nor se dongh naaiv aqv. Liuz da'nyeic dauh ninh gorngv, ninh nyei mbuox heuc Meix orqc, ninh nyei sieqv heuc M'Yietv nor orqc, ninh nyei sieqv heuc M'Yietv. Ninh nyei sieqv M'Yietv naaiv butv baengc daaih zorc lauh ndaauv haic aqv, mv baac zorc mv longx nor. Mv hiuv duqv gorngv butv hnyungv baengc, mv baac ninh fiev hnangv nor, tov daux gaux weic oc. Liuz aengx jangx aengx maaih dauh nqa'haav laai, naaiv dauh heuc Fueng Faav nor orqc, ninh gorngv tov daux gaux weic oc, tov daux gaux weic ninh mbuo cuotv jauv mingh go nyei mangc muoz-doic fai mangc, hiuv duqv gorngv yiem Meiv Guoqv fai mbuo cuotv mingh mangc dongh ninh mbuo buangh zuqc zeqc naanc nyei mienh wuov deix fai orqc. A'jangx buatc fiev daaih gorngv tov daux gaux weic cuotv jauv mingh go nyei nor orqc. Hnangv naaiv nor se setv mueiz orqc. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun ga'linh fin-saeng daux gaux weic naaiv deix i buo norm hoc dauh nyei mienh muoz dongh ninh duqv jiu tong daaih. Yaac laengz zingh orqc, ih muonz mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux baamh mienh ndortv njiec zuiz nyei hoc dauh. Liuz hitv deix mbuo aengx mangc oc, aengx borqv jienv mingh mangc gaax, aengx maaih hnyouv jauv-louc cuotv daaih orqc, yiem dongh ninh mbuo Aa^ndam Ewaa, dongh ninh mbuo zuqc zunc cuotv E^nden Huingx liuz, mangc gaax aengx maaih hnyouv sic cuotv orqc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx maaih maanc zimh jienv mingh oc. Hnangv naaiv ih muonz mbuo dorng ndongc naaiv juix norm ziangh hoc bun ga'linh fin-saeng orqc. Naaiv mbuo daux gaux orqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo oix guon nyei ziangh hoc yie mbuo aengx tov Ziouv tengx deix buo dauh, nduov wuov ninh heuc Dangc Ndo, ninh nyei, gorngv ninh maa butv juangv liuz kouv nyei, Ziouv aac, meih haih zorc duqv dauh dauh nyei baengc nyei nyungc baengc nyei. Ndie-sai maaih deix bun ndie daaih yaac tengx duqv, mv baac maaih deix za'gengh ndie yaac maiv lamh longc. Mv baac Ziouv aac, meih dongh hlo jiex wuov dauh ndie-sai, meih ganh zeix maanc muotc daaih. Tov meih tengx ninh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex mingh yaac meih nyei sieqv ninh yaac nduov wuov, ninh nyei m'sieqv m'yietv wuov ninh yaac butv baengc daaih lauh aqv. Mv hiuv duqv gorngv benx haaix nyungc baengc. Ziouv aac, meih fih hnangv nyei buatc nzengc nyei nyungc, hiuv nzengc dauh dauh nyei baengc. Dauh dauh mienh qiemx haaix nyungc meih zungv hiuv duqv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh, bun ninh haih bungx hnyouv Ziouv, sienx kaux Ziouv, yaac duqv haih duqv Ziouv zorc longx ninh nyei baengc. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv tengx jiex mingh taux naaiv dauh heuc Fueng Faah naaiv ninh yaac, ninh mbuo oix cuotv jauv, ninh mbuo go nyei, mingh go nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh dorh ninh mbuo mingh jauv zaangc nyei nyungc longx nyei, bieqc cie fai bieqc cie ndaaih fai nyei nyungc longx nyei, bun sin yaac wangc siangx nyei mv nyauv, tengx ninh mbuo mingh taux haaix ndau haih ziux jienv Ziouv nyei njang mingh. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo yaac ziangh, laengz zingh Ziouv tengx jienv yie mbuo ih ndorm juangc jienv gorngv nyei waac zoux nyei gong se caux yietc zungv mienh muoz juangc jienv nyei gong se njiec nzengc mbuoqc naaiv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh aengx dorh yie mbuo mingh wuov douc, diex nzunc yie mbuo aengx buangh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en mbuo. Naaiv dorh ziepc Ziouv aac, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac laengz zingh fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng, yaac guei liemh fin-saeng, yaac laengz zingh aav laai oc, dongh wuov ih muonz nyei tengx jienv ih muonz nyei dongh wuov gong ziangx oc. Baamh mienh ndortv njiec zuiz. Hnangv naaiv maaih yiemc Ging-Sou wuov, Lomaa Sou, yie fiev jienv yiem naaiv oc, haaix dauh mienh muoz buatc nyei oc. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc ninh gorngv oc, zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh bun yietc liuz nyei maengc. Naaiv se longx haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Nor se mienh muoz, laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc, dongh caux jienv yie mbuo yiem caux ih zanc se mv guangc yie mbuo. Dieh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, hnamv daaih duqv buangh biaa laanh yiem naaiv oc, tengx jienv daux gaux weic yie mbuo. Yiem naaiv ndau wuov dienx taaih nyei mienh, yie mbuo mv baac qiemx zuqc meih mbuo tengx daux gaux weic yie mbuo nyei oc. Mv zeiz gorngv yie mbuo ganh daux gaux weic meih mbuo hnangv. Yie mbuo ganh mv baac mau nyei oc, yie mbuo mv zeiz gorngv henv nyei mienh. Dauh dauh mbuo dauh dauh zuqc qiemx mienh daux gaux nyei nyuoqc laaix. Tengx jienv daux gaux weic deix yie mbuo oc. Yie hnamv daaih yaac fuqv fin-saeng kouv nyei oc, sin nziouv nyei, yaac maaih deix hnyangx-jeiv oc, mv baac daaih aapv jienv ninh nyei orv sin jiez sin lorqc, mv baac jiez sin aapv jienv jiez sin lorqc, mv baac guei fin-saeng fih hnangv nyei oc. Hnamv daaih wuov, za'fih fin-saeng aac, hnangv nor ninh mv baac nyauv gong camv gau ninh mv baac Se gorngv zienh za'gengh nyauv mbu'ziex nor ninh mv baac daaih nyei oc. Ih muonz weic zuqc ninh yangh jauv mingh zuqc Hà Nội nzuonx daaih nor, muangx lauh nor, mv hingh benx oc. Mv baac naaiv za'gengh buatc wuov zeiz fin-saeng daaih ndau ciepv ciepv mbuo aqv. Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng oc, fin-saeng za'gengh yiem naaiv. Nor se mbuo nqa'haav laai muangx diuh nzung oc, liuz nor mbuo nzengc mbuo naaiv. Laaix laaix mbuo bye bye mienh muoz oc. Bye bye oc, baengh orn nyei oc. Laengz zingh daaih juangc jienv muangx oc. Sou sienx wuov Njoux Ziouv Yesu, maiv duqv laaix baamh gen nyei jauv, zoux meih kuonx hnyouv leih nqoi Tin-Hungh, maiv mingh buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh, hnoi-hnoi kungx mauv maiv zinh nyaanh caux zuqc faix fim yaac fingx jiex daaih, maiv dunx njormh yiem naaiv baamh gen, oix zuqc mbungv jiex meih nyei sienx fim, weic zuqc baamh gen aav lamh setv mueiz. Ziouv Yesu daaih, maiv hiuv haaix zanc, oix zuqc zanc-zanc longc qaqv daux gaux, maiv gunv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, oix zuqc hingh jiex yaac haih simv nqoi, maiv dunx zoux meih nyei za'eix, zuqc zoux Tin-Hungh nyei eix, meih cingx zoux hnangv Tin-Hungh nyei waac, yaac haih zoux horpc ei Ziouv nyei hnyouv, meih cingx haih duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zuqc dingc zuiz, za'gengh orn-lorqc. Oix zuqc sienx wuonv yietc Ziouv Yesu, maiv dunx laaix baamh gen nyei jauv zoux bun meih leih nqoi Tin-Hungh, maiv oix mingh buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc faix fim zanc-zanc mbenc jienv meih nyei sienx fim, zuov jienv Ziouv Yesu daaih, weic zuqc Ziouv Yesu daaih nyei hnoi maiv hiuv haaix zanc. Oix zuqc zanc-zanc longc qaqv daux gaux, maiv gunv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, oix zuqc hingh jiex yaac haih simv nqoi, maiv dunx zoux meih nyei za'eix, zuqc zoux Tin-Hungh nyei eix, meih cingx zoux hnangv